وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وقال تعالى في شأن حبيبه تعظيما وتكريما ومخبرا وآمرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. صلاة يا رسول الله عليكم، سلام يا حبيب الله عليكم. محمد چشم محمد خدا محمد تمی خدا را، خدایا تم مصطفی را. Muhtaram murubbiyane ekram, beradarane Islam, juwan bái o fordanocin maa boin rahimani wa rahimakumullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar samne uggwá Kuran Corifor ayat barittún bari telawot goijjí. Baade Huzur Akram sallallahu alaihi wasallamor uggwá hádis Corif eddere barittún bari telawot goijjí. Allah taala raham korom goille añára dua goille inshallah taala. Telawot goijjí de Kuran Corif ar hádis Corifor matahator maze boyan óibo. Acá gorí añára beggún dil hánor sáte fúni amol goríba buli Allah taala beggúnore dil hánor sáte fúni amol goríballa toufik enayet goró. Amin. Ó, asól boyan to ói giyói, zibá muktazar mutabek mani aijja rait ibáye hon boyanore takaza gorer, tóile hé raitor boyan ói giyói. Mani ki Karbalar, cóhid Karbalar boyan ói giyói. Ó, ibá aijja, ibá hottór rait, hoilé Muharramor 10 tarikor rait. Ze raitor maze Hozorot Imam Husain roziyallahu taala anhu Karbalar moidanor maze foccím mikká boi, hoçé hána, hoçé fina, hoçé aram, muaccá, biraccá. Tóile Allar Kabare samne loi ebadotor maze mocgul ói giyói. Hotá buijjó né? Rait furaile Karbalar moidanor maze asé, lorailla buli niyala foribo. Toi lorailla niyolibo de din ibá, ibá en ekkán din, ze dinor maze Hozorot Imam Husain roziyallahu taala anhu kurban óiye. Añárar Islami macor, añárar Islami macor de asé hísab loi, ibá óilde bosóror cúru mac, Muharram mac zibá niki asé, ibá bosóror cúru mac. Yar agottún de asé zibá niki mac giyé goi, ibá óilde bosóror ahéri mac, zibár nam de asé Zilhijja. Zilhijjar 10 tarikor maze yó kurbani óiye, zibá bosóror ahéri mac. Hotá buijjó né? Tóile zibá cúru mac, ze macor nam Muharram, Muharramor 10 tarikor maze yó kurbani óiye. Allah taala amol ókkolor bútore kurbanire de asé beci fosón gore, hoó subhanallah. Dekón né, bosóror céc macor maze yó, macor 10 tarikor maze kurbani óiye, bosóror cúru, mane, óde óde 10 tarikor maze de asé kire kurbani óiye. Bosóror ahéri mac zibá Zilhijja, Zilhijjar 10 tarikor maze kurbani óiye ki no? Hozorot Ibrahim ala nabiyina aláihis salatu wassalam, mane, zibá Allar dustó Kholilullah, mane, Kholil mani dustó, zibá Allar dustó hoiyaré lokob faiyé dé, héen uggwá Hozorot Ibrahim ala nabi aláihis salam. Zibáye Allar order loi, Allar hukum loi, nizor holizar tukura muhabbotor fut, nizor boicór mazé de asé uggwá fua faiyé dé. Ene, tóile e fua íbaré Allaye ze tuáñre order goijjé Allar hukum loi, ei Zilhojjor 10 tarikor mazé Allar rastar mazé de asé mane ki kurbani diyé ki no de? Kurbani diyé. Tóile hé kurbani aijja, mane, añárattú foijjonto de asé mane ki gora foré. Honó uggwá manúic kurbanir din añí kurbani no goijjúm, kurbanir bodola añí 100 lak tiañ de asé mane ki maincóre sodka goijjúm. E hoiyaró manúic íba zodi, mane, 100 lak tiañ zodi de asé mane ki kurbanir din sodka goré de óile, mane, uggwá sóol kini aró sóol luwa no óile de asé bicittú bici bere 30,000 tiañ foribó dóro. 30,000 tiañ uggwá sóol, mane, kurbani de asé mane ki no di baade manúic íbaye 100 lak dóri, mane, Allar rastar mazé de asé mane ki Allar banda ókkolore sodka goré de óile, dan hárat goré de óile, yián bóle Allattún de asé nafosón. Honnán bicí fosón? Ó, uggwá de asé 30,000 tiañ de asé mane ki sóol loi aró Allar rastar mazé de asé kurbani gorí dibo de, yián bóle de asé bicí fosondida amol. Foro alhamdulillah. Hotá buijjó né? Tóile ei Muhorromor 10 tarikor mazé yó, mane, zendilla Zilhojjor 10 tarikor mazé Hozorot Ismail aláihis salamore de asé kurbani diya giyé, tóile endilla bosóror cúru mac Muhorromor 10 tarikor mazé yó endilla kurbani diya zar. Kurbani íba honnúa? Allar nobi Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor bicí adojja nati Hozorot Imam Husain rodiyallahu taala anhu. Ze natire dekíle tore, no dekíle more. Héen uggwá de asé adoror nati accíl. Hotá buijjó né? Etolla cáire hoódde, میں نے کھائے روئے جاناں زندگانی مشکل است، زندگانی مشکل است، کامرانی مشکل است. صلوات. میں نے کھائے روئے جاناں زندگانی مشکل است، زندگانی مشکل است، کامرانی مشکل است. Ó musolman, Allar nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ottún Hozorot Imam Husain olla de asé endilla ador accíl, endilla muhabbot accíl. Dekíle de asé tore, no dekíle more, endilla bóle de asé muhabbot accíl. Ek tarík kiyá, ó musolman, Hozorot Ibrahim rodiyallahu taala anhu ar de Hozorot Imam Husain rodiyallahu taala anhu, mane, tuáñrar bóle de asé bacca tákite bacpon halotor mazé Allar nobiye bóle de asé dunu zonore kulor mazé loi baade bóle de asé ador doya gorer, muhabbot gorer. Ekbar zodi Hozorot Ibrahim rodiyallahu taala anhure de asé doya goille, ador goille, affa dile, arekbar bóle Hozorot Imam Husain rodiyallahu taala anhure ador gore, doya gore de asé bukot bazai affa deya. Hozorot Imam Husainore to onora bekkún tar faiyó. Ene, ziba Hozorot Ali rodiyallahu taala anhur beta, Hozorot Fatima rodiyallahu taala anhar, mane, beta, Huzur sallallahu alaihi wasallamor de asé mane ki ziyar nati, onora tar faiyó. Hozorot Ibrahim hoilam de íba honnúa? Allar nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ottún. Ene, morotfua uggwá de asé nam ki accíl? Ibrahim buli de asé nam accíl. Hotá buijjó né? Hozorot Ibrahim rodiyallahu taala anhu Huzur sallallahu alaihi wasallamor bicí adojja de asé mane ki 85. Taáre de asé mane ki kulot loiyé, baade untí de asé nizor natire de asé kulot loiyé. Ene, ikká abba saile ikká abba sa, ikká abbar ador goille ikká abbar ador gore. Uggwá nati uggwá fua. En kúcir mazé ki buijjé de? Atikka Hozorot Jibril alaihissalatu wassalam bole dán diya foóñiccé. السلام عليك يا رسول الله، إن الله يقرئك السلام. Allar nobi huzur akram sallallahu alaihi wasallamore Hozorote Jibril alaihissalatu wassalame salam goronor baade Allaye salam di goráiye de nobilla salam ibá bole de asé foóñsai di. Baade bole de asé hoódde, ya Rosulallah, one de asé nizor fua loi nizor nati loi aró de asé beci kettalir mazé foijjó ya. Allahu tabarak taalaye e duwá fua de asé ónor kulor mazé asé de, inti bole de asé uggwá loi zaibo goi. Allaye bole de asé uggwá loi zaibo goi, ar uggwá bole de asé tuáñlla rakíbo, tuáñlla rakíbo. Kintu de asé more di félaiye de, onottún bore ere hare de asé ador lager, hare muhabbot lager, hare de asé gom lager. Naki de asé fuare gom lager, naki de asé natire gom lager, hare gom lager, ekkena gori de asé basi bole de asé loita, baade ar uggwá bole de asé Allaye loi zaibo goi. Ó musolman, endilla gori nizor nati ókkol loi de asé ekkena bola goródde taimor mazé. Ene, e hóbor gán zodi aiccé de óile, Allar nobittún de asé ekkena ekkena de asé perecan lagibo né, naki de asé beci perecan lagibo ya. Ó musolman, Allar nobi huzur akram sallallahu alaihi wasallam sor mubarek hemikka gori baade bole de asé, dunu sokor fani de asé, eri di félaiye. بے لقائے روی جاناں زندگانی مشکل است، بے لقائے روی جاناں زندگانی مشکل است، زندگانی مشکل است، کامرانی مشکل است. Ó musolman, Allar nobi huzur akram sallallahu alaihi wasallam en ocantir bansar mazé de asé fori giyé goi. Ar sinta gorer, perecani gorer, bafer. Hare de asé mani ki Allare gosai di. Mor de asé bukor mazé hare bazai loim buli hoi baade, Allar nobiye bole de asé dunu sokor fani de eri di kanan cúru goijjé. Nizor fuare zodi de asé mani ki Allare gosai dile, Allar nobiye buli de asé bafer de sinta gorer de. Mottún de asé bordac no óibo, mor futolla. Ziba de asé mottor buzottún de asé niyóille, mor fuare zodi de asé mui Allare gosai dom de óile, mottún de asé ocanti lagibo. Endilla fuar mattú de asé ocanti lagibo, fuar mattú de asé ocanti lagibo ya. Natire zodi de asé gosai dom de óile, mottún de asé ocanti lagibo. Hozorote Fatima rodiyallahu taala anha yó de asé ocanti óibo. E holijar tukura di Fatima rodiyallahu taala anha duniyar mazé bole de asé sukor fani felaile, Allar arco foijjonto bole de asé eli zagói, Allar arco foijjonto de asé bái zagói. Ó musolman, Allar nobi huzur akram sallallahu alaihi wasallam bole de asé sinta gori rakábe. Mui yó de asé ocanti óiyum, mor de asé zer fua Hozorot Fatima yó ocanti óibo. Baade de asé Hozorote Imam Husain rodiyallahu taala anhur de asé baf de asé mani ki ocanti óibo, Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu de asé mani ki ocanti óibo. Héndilla Hozorot Imam Husainor bái Hozorot Imam Hasan rodiyallahu taala anhu yó de asé ocanti óibo. Tóile de asé bála kena gori báfi sam. Añára de asé mani ki Hozorot Ibrahim rodiyallahu taala anhure zodi gosai don de óile, añára de asé ma baf duizon de asé mani ki ocanti óiyum de, ocanti óiyum de. Zodi zodi de asé Hozorot Imam Husain rodiyallahu taala anhure zodi de asé gosaitam de óile, añára de asé mani ki 500 manúic de asé mani ki ocánti óiyum, 500 manúic ocánti óiyum. Mor de asé kolizattú gura Hozorot Fatema rodiyallahu taala anha de asé mani ki mor zer fuare ocánti goróballa buli de asé mani ki mor dile no sar. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhure de asé ocánti goríballa buli de asé mor dile de asé bordac no gorer. Hozorot Imam Hasan rodiyallahu taala anhure de asé ocánti goríballa mor dile de asé no sar. Ó musolman, en hoi bade añára duizon ocánti óile óilam, hode itarare ocánti no gorim buli hoi bade, nizor bole torottún niyóille de fua Hozorot Ibrahim rodiyallahu taala anhure bole de asé gosai der. Ó Allah, mor de asé mani ki kolizar boru saiyara zetto mor de asé tui dan maijjos. Mor de asé fuari nizake hoi bade bole Allahre gosai diba lage, foro subhanallah. Hotá buijjó né? Allar nobittú musolman ummotolla de asé beci ador asé ki nai? Onorattún de asé demak asé ni nai de asé mani ki emtihan gora forer. Allar nobittún ummotolla de asé beci ador asé ki nai? Ó musolman, ummotolla de asé ador beci zodi no táito, nizor torottún niyóille de fuare gosai diba de. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhur de asé mani ki fua, iba hono nizor torottún de asé niyóille de no. Ene, uggwá de asé ziyan nati, e natire de asé musolman bukot bazai loi nizor fuare de asé mani ki Allahre gosai diye de. Yián ti kitabor maze leké de Allar nobittún de asé, ene, ummotolla buli de asé beci doya, beci de asé ador, beci muhabbot. Foro alhamdulillah. Nizor uzu no tane, foror uzu tainne. Hotá buijjó né? Aziya hén muhabbotor de asé nati. Nizor fuar de asé mani ki muk no sai. Nizor fuare Allahre gosai diba de. Nizor natire de asé mani ki bukot bazai loiye de. Hé nati iba hondilla ador bohán lage. Hendilla uggwá adoror nati re ó musolman. Aziya Korbolar moidanot mare de asé engori hánat de. Allah, ó musolman, endilla gori bole de asé fosim mikká boi. Hore de asé fani, hore hána. Mane, aicca, tiraicca boi bade bole de asé fosim mikká boi hána cúru goijje, hána cúru goijje. En taimot bole atikka de asé Hozorot Umme Kulsum rodiyallahu taala anha. Hozorot Umme Kulsum rodiyallahu taala anha. Hozorot Imam Husain rodiyallahu taala anhur de asé boin. Atikka bole tambur bútottún de asé duri aiccé, ai bade bole, ene, huzuri háli are bole de asé báiyor ai berai dóijje, ó abba bái. Ehón de asé endilla ki na obosta de asé. Sairó daottún de asé ehón engori gunguar kella, engori de asé gunguanir awaz kella de asé aiyér. Engori házonor awaz kella de asé aiyér. Mottún de asé dor lager hoi bade. Hozorot Imam Husain rodiyallahu taala anhure bole aza gori berai dóri de asé hañder, hañder. Ó bái, ikká saliyo hañdonor awaz, ikká saliyo hañdonor awaz. Uttor mikká saliyo hañdonor awaz, doin mikká saliyo hañdonor awaz, fosim mikká saliyo hañdonor awaz, doin mikká saliyo de asé hañdonor awaz. Mottún de asé beci dor lager hoi bade. Báiyore bole de, tuáñra de asé hór, báiye bole de asé, báiyore aza gori berai dóri bade bole de asé, guzori hána cúru goijje. Buijjó né? Boinore bole de asé hór de, ó boin de asé, ocánti no óis, añárar bole de asé, endilla malikor nosibor maze asé. Sinta no goris, hoi bade boinore bole de asé, tambur maze zorai di. Hozorot Imam Husain rodiyallahu taala anhu, Allar bafor maze bole de asé, mani ki, ene, bole de asé, endilla murakabar maze boi ar de asé ki gorer? Allar bafe de asé bafe. Ei cómot atikka ekkená gorí de asé, sukor mazé zurani aiccé. Hotá buijjó né? Zurani aiccé de re. Hozorot Imam Husain rodiyallahu taala anhu ye bole de asé, ki deké hoi faro né? Allar nobi huzur akram sallallahu alaihi wasallam. Ene 70,000 firista bole de asé, uáñti loi bade. Ó musolman, 70,000 firista bole de asé, fuare asé. Allar nobi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Karbalar moidanor mazé bole de asé, aigiyói goi, aigiyói goi. Ai bade bole de asé, Hozorot Imam Husain rodiyallahu taala anhure bole de asé, hoó de, ó Imam Husain, tottún de asé sinta gora no foribo, háliya de asé, ene, háliya more de asé lot faibi, mor fuare de asé mane ki iftari gori faribi, iftari gori faribi. Wá cátir cáte de atolla, ene, tuáñra ruza dóro hoó de, háliya hoó de mor fuare iftari gori faribi, tottún sinta gora no foribo. Mane ki háliya cóhid ói gele goi mor hañsé foóñsibi hoó de. Endilla ze tuáñra bole de asé hoiye, Hozorot Imam Husain rodiyallahu taala anhu bole de asé ki hoór hoi faro né? Endilla sukor ara ara de asé zurani aiccé de, ere de asé ki hoór? Ó nana, tuáñr dafottún de asé iba ettór uggwá de asé firista de hoór de iba honnúa, iba honnúa, more ekkená gorí de asé zanai do ya. Allar nobi huzur akram sallallahu alaihi wasallam e bole de asé hoó de, ó mor de asé muhabbotor nati, iba uggwá de asé boro firista, boro firista ya. Tóile Allar nobi huzur akram sallallahu alaihi wasallam ore de asé hoó de, ó nana, ibar ator mazé ettór uggwá de asé botolor moton uggwá de asé mane ki zinis de asé dehá de iba kiya? En zettór mazé hoiye huzur akram sallallahu alaihi wasallam e nizor bole muhabbotor natire hoó de, ó mor muhabbotor holizar tukra de asé nati. Ei iba botol iba de asé Allar torfóttun ainné de. Allah taala firista ibare de asé di beraiyé de. Háliya de asé Karbalar moidanor mazé Muharromor de asé 10 tarik. Jumar age age de asé tui Karbalar moidanor mazé zettór cóhid ói zaibi goi ya. Tor de asé kún ókkol zettór mazé de asé moidanor mazé foribo. Lou ókkol ín beggún de asé botol ibar mazé bori bade Allar dorbaror mazé de asé loi zaibo goi, loi zaibo goi ya. Zodi kún ín zodi de asé duniya yiánor mazé táke, e duniya yián de asé nac ói zaibo goi, hotálla kún ín de asé mane ki boribálla, botol iba de asé mane ki loi ainné de, botol iba de asé loi ainné de. Ó musolman, aziya tuáñra añára de asé ki gorir? Hozorot Imam Husain rodiyallahu taala anhu aziya raitor etún ar obostár mazé hondilla de asé ferecanir halot. Óile hoçé de asé mane ki hána, hoçé fina, hoçé de asé musolman gúm. Allar nobi Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallam de asé ador janati. Tóile en obostár mazé rait de asé fura feler, rait bole de asé fura feler. Etolla kitab mazé de asé leikké de. Ene Hozorot Imam Hasan, Imam Husain rodiyallahu taala anhur muhabbot dole zitara de asé goribo. Buijjó né? Zitara bole Allah, Allah Rosulor de asé dustó goribo, foro alhamdulillah. Aziya onora zedún maiyafua morotfua, mane nizor aramor bisanare de asé cúri diba de, Hozorot Imam Hasan ar de Husainor muhabbot loi zodi de asé mane ki e zagar mazé aiccó de óile. Hotá buijjó né? Tuáñra beggún de asé Allah, Allah Rosulor dustó, foro alhamdulillah. Hé no hoilam. Dolil sára de asé mane ki hotá hoilam falla, onora en fariba. Awaz oi benoni olor hán. Goto raitta giyé bere duwa bazi giyé goi. Ekku awaz. Hái, dua goriba. Ek tarike janabe Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allar dorbaror mazé bole de asé aroz gore, "Ó Allah, Hozorot Imam Hasan ar de Husainore de asé mottún dustó banaito mone hoór, mottún dustó banaito mone hoór." kitabor mazé leikké de, Allar nobiye bóle de asé Hozorot Imam Hasan ar Husainore bóle de asé dustó banaiyé, foro alhamdulillah. Allar bóle hoó de, ó Moula, Imam Hasan ar Husainore de asé mor dustó banaiyó. Tui yó ekkena gorí de asé, tor dustó banasó na, tor dustó banasó na ya. En bóle de tót hoiyé Allah taala arcor muallattún de asé dang marer. Ó mor Habib, Imam Hasan ar Husainore de tuáñra de asé tuñí dustó banaila, añí yó de asé dustó banailam, foro alhamdulillah. Ó báiyain, Allah taala Allar Rosule de asé dustó banaiyé de héndilla de asé Hozorot Imam Hasan ar Husain. Allar nobi huzur akram sallallahu alaihi wasallame ar ekkán bóle de asé ki hoó hoi faro né? Ó Moula, ehón Imam Hasan ar Husain tuáñró dustó óiye, moró de asé dustó óiye. Mor ar de tuáñr dustó de asé mane ki Imam Husain, ítara dini zonore de asé mane ki ze muhábbot goríbo, tará yó ekkena gorí de asé tor dustó banasé na, tor dustó banasé na ya. E hoó de hoó né? Imam Hasan ar de Husainore de asé tuñí yó dustó banaila, añí yó dustó banailam. Tóile añár Imam Hasan ar de Husainore ze muhábbot goríbo, tará yó ekkena gorí de asé tor dustó banasé na, dustó banasé na ya. En hoiyé mottor, ó musolman, Allah taala arcor muallattú bóle de asé dang marer, dang marer. Ó mor Habib, Imam Hasan ar de Husainore ze honó ki duniyar mazé de asé muhábbot goríbo, íba yó de asé amar dustó, amar dustó, foro alhamdulillah. Buijjó né? Ín kela hotá no. Toi Hozorot Imam Husain, Hozorot Imam Hasan ar de Husainor de asé muhábbot. Ó báiyain, zubanor fore de asé mane ki hoilé de asé no óibo, zubanor fore de asé rakíle no óibo. Aijja aramor bistarore cúriyaró etún foijjonto de asé mane ki tarár ettu video ókkol de asé fúnibálla, tarár de asé story ókkol fúnibálla, tarár gótona ókkol de asé mane ki fúnibálla roila. Ene, aró zodi ekkán ham gorí zodi faijjó de óile, tuáñra añárálla buli aró de asé bottor boro de asé mane ki bála óibo, bála óibo ya. Añárar kismot de asé bolond óibo. Aijja raitor mazé bóle musolman, 9 tarík goto 10 taríkor raitor mazé bóle ze honó kiyé sair rakát foroz de asé no foriya nomaz de asé foribo. Aijja raitor diri. Sair rakát no foriya nomaz, ek rakátor mazé, mane, dui rakát, dui rakát de asé niyot bana foribo, nofol buli hoi bana foribo. Ek rakátor mazé sura Fatiha fori bade, 15 bar de asé Kul Huwallah Shorif fora foribo. Buijjó né? 15 bar, 15 bar Kul Huwallah Shorif fori, ene ki bóle duniyar sair rakát nomaz foribo, fori bade e nomazor sowab ókkol Hozorot Imam Hasan ar de Husain roziyallahu taala anhumar ruh mubarakor mazé bóle de asé biji dibo. Buijjó né? Aijja kiyamotor moidanor mazé, ó musolman, Hozorot Imam Hasan ar de Husain roziyallahu taala anhuma bóle, añárálla buli de asé, foijjé ítarálla buli de asé, ki goríbo? Sofaric goríbo, foro alhamdulillah. Zodi tuñí ekhlasor sáte muhábbot loi aró foijjó, Allaye zodi musolman de asé tuáñr nomazore zodi de asé kobul goijjé de óile, de mara de asé leikké de, Hozorot Imam Hasan ar de Husain roziyallahu taala anhuma, tuáñre bóle de asé, kóabor mazé foijjonto de asé dá dibo, bólo alhamdulillah. اے لقائے روئے جاناں، زندگانی مشکل است، زندگانی مشکل است، کامرانی مشکل است. إمام المرسلين باشد محمد. Allar nobi Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ene adoijja nati ókkolore duniyar maze engori kella de asé, ene zulum gorí aró marer. Ó musolman ókkol, ki hoibar ane? Hámaka ekkán wajá táa foribo to. Duniyar heros, duniyar lalos hoóde ibá boro háraf zinis. Duniyar lalos beci háraf. Itarare Hozorot Imam Hasan abde Husain rodiyallahu taala anhumare aró za Karbalar moidanor maze cóhid ói giyé goi. Ene itarare maijje de hone? Ki Juhudi, ki Nasara, ki kafer? In musolman ókkol. Hotá buijjó né? Duniyar lalosor maze fori, duniyar fádor maze fori, cóitanor fánot fori, aziya Allar nobi Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor holiza sai sai aró de asé fal maijje de. Itarare cóhid goijje de no, Allar nobir mane holiza sai sai de asé mane ki fal maijje de. Etolla cáire hoódde, دوستوں کی دوستی میں جب وفا ملتا نہیں، دشمنوں کی دشمنی سے ہم شکایت کیا کریں؟ Ó musolman, dustor de asé, dusti ani mane ze tuáñr de asé, ki no táibo, wafadari no táibo, القوي لا يهين. Ende foijjonto kitabor maze leké de, kufar maincótti de asé wafadari nai. Kufar maincótti ki nai? Wafadari nai. Ó Allar banda, دوستوں کی دوستی میں جب وفا ملتا نہیں، دشمنوں کی دشمنی سے ہم شکایت کیا کریں؟ Dustor de asé, dusti ani maze wafadari nai. Mane ek musolmane arek musolmanore de asé deki no fare, ek musolmane arek musolmanore de asé zulum gore. Musolman hoóde ibá bái bái no né, Allaye Kuran Corifor maze de asé boyan goijje, إنما المؤمنون إخوة. Mumin hoóde ibá bái bái, aziya báiye báiyore de asé zulum gorer. Mane endilla bafe de asé futore zulum gorer, endilla fute bafore de asé zulum gorer. Musolmane musolmanore de asé zulum gorer. Bedini kaferor hotá de asé ki hoiyum, bedini kaferor hotá ki hoiyum. Añárare kafere de asé en goijje, on goijje, zulum goijje. Gór bari de asé mane ki fura diye, mal samana hári loiye, itarar hotá ki hoiyum? Aziya nizor zatire zati, musolmane musolmanore hondilla gori de asé zulum gorer. Sosai, ene, غدرت بالحسن والحسين. Aziya duniyaye, ó musolman, Hozorot Imam Hasan abde Husain loi aró de asé ki goijje, goddari goijje. Tuáñra añárar loi de asé no goribo de yián ki biccác? Ene, Allar nobi Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ek tarikka Hozorot Umme Salima rodiyallahu taala anhar de asé góror maze boi. Hozorot Belal, Hozorot Jibril alaihis salatu wassalam bole de asé foóñic goi. Allar nobi huzur akram sallallahu alaihi wasallam salam kalam gorí aró hoódde, "Ya Rasulallah, one ekkán de asé, merigun de asé lo, merigun de asé lo ya. E merigun ekkán gorí de asé one lo." Allar nobi huzur akram sallallahu baade fusár gorédde, ó bái, iín de asé keén goittám, iín hoçiyar meri, hon zagar meri, ekkána gorí de asé, more de asé, zanailé sinnó loi doya. Hozorote Jibril alaihissalatu wassalame bóle de asé hoódde, iín de asé Korbolar moidanor meri, iín de asé Korbolar moidanor meri. Allar nobiye bóle de asé hoódde, ó bái Jibril, meri iín keén goittám? Hozorote Jibril alaihissalatu wassalame de asé hoódde, ya Rasulallah, e berigún ekkána gorí de asé, cúndor gorí uggwá botol bóri aró de asé rakó, botol bóri rakó ya. Iín zedin niki botolor mazé de asé lou boni zagói, hún boni zagói, buzíba de ki hámaka Korbolar moidanor mazé de asé Hozorot Imam Husain radiyallahu taala anhure de asé cóhid gorí félaiye. Zon Allar nobi huzur akram sallallahu alaihi wasallame Hozorot Imam Hasan, Imam Husain radiyallahu taala anhure bóle de asé hoi diye, ene, baade de asé, merigún loi aró Hozorot Umme Salimare de asé gosá diye. Hozorot Umme Salima hoó de, huzur akram sallallahu alaihi wasallam bóle de asé, 11 bibir bútore bóle de asé Hozorot Umme Salima de asé uggwá bibi asé. Merigún loi aró baade Hozorot Umme Salimare gosá diye, uggwá cícur mazé botolor mazé de asé loi baade rakí diye. Zon Allar nobi Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ek tarikká bóle Hozorot Amire Muawiya radiyallahu taala anhure endilla fuañti bóle de asé anédde. Hozorot Amire Muawiya radiyallahu taala anhure bóle de asé ki hoór, ó Amire Muawiya, tuñí ekkána gorí de asé, dure dure ekkána gorí de asé, durottún durottún de asé aró ya. Hozorot Muawiya radiyallahu taala anhu uggwá Jolilul Kodor de asé, mane ki boro sáhaba. Foigambor de asé beci muhábbot raké de endilla uggwá sáhaba. Fuañti anédde de asé ki hoór, hoó ekkána gorí durottún de asé aró. Hozorot Muawiya radiyallahu taala anhu de asé hoódde, ya Rasulallah, añáttun kiyólla engori de asé durottún za foré? Añáttun de asé bacúrer niki? Añí ki hosúri goijjí niki? Añáre kiyólla engori de asé dure zaito hoór? Allar nobi huzur akram sallallahu alaihi wasallam hoódde, ó Muawiya, tuáñr de asé gattún luwar bacúrer, tuáñr gattún de asé luwar de asé bacúrer. Mui hoóde tuáñr de asé hoóde húnor bacramor, luwar bacramor. Hozorote Muawiya radiyallahu taala anhu de asé hoódde, ya Rasulallah, mottún kiyólla engori de asé luwar bacícco? Lou hoóde ibá beggúnor gar mazé asé de noné, hún beggúnor gar mazé asé de noné. Aziya sirim mottí kiyólla de asé engori luwar bacúrer de, more ekkána gorí hoó de ya. Allar nobi huzur akram sallallahu alaihi wasallam hoódde, ó Amire Muawiya, tuáñr bútore de asé en uggwá fua de asé asé, tuáñr fiçor mazé de asé en uggwá fua asé, ze fua ibá duniyar mazé aiyónor baade mor de asé holizar tukura de asé nati Hozorot Imam Husain radiyallahu taala anhure de asé Korbolar moidanor mazé de asé cóhid goríbo. Yián óti de asé mui luwar de asé bacramor de, luwar de asé bacramor de. Ar ek tarikká bóle musolman, Yazid bóle de asé duniyar mazé aiyónor baade Hozorot Amire Muawiya radiyallahu taala anhuttún de asé Yazid de asé óiye. Ói baade ek tarikká fua bóle de asé hánar mazé loi baade Allar nobi sármottún bóle de asé añári aró zar. Ei somot huzur akram sallallahu alaihi wasallame de asé ki hoór hoó aró né? Ó sáhabaye keram ókkol, musolman ókkol, har hañdor mazé de asé hone suwar óiye ekkána gorí de asé tuáñra kiyal gorór né, kiyal gorór né? Har hañdor mazé de asé hoto hone uiththé dehón né? Sáhabaye keram ókkol sottok bóle dohól gorí félaiye, ya Rasulallah, añára tán no failam. hoilé añára de asé dekí de, mane, Hozorot Amire Muawiya rodiyallahu taala anhur hanor mazé íbar fuare de asé, mane ki, suwariye fuare de asé, hagol loiye. Yián ena de asé añára dekí de. Allar nobi huzur akram sallallahu alaihi wasallame bole de asé, hoódde, ó báiyain, jonnoti ola maincór hanor fore de asé, jahannami ola manúic uggwá de asé, hanor fore de asé, suwar óiye de. Allar nobi, ó musolman, e hotá ze tuáñra de asé, óiye Hozorot Amire Muawiya rodiyallahu taala anhu de asé, bicí ocánti óiye. Háir zeén ebon, mane, jonnoti ola óile ók, jahannami ola óile ók, ín de asé Allaye fáisala goríbo. Allar nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor adojja nadi Hozorot Imam Hasan ar Husainore de asé engori kotol kiyólla gora óillo, engori cóhid kiyólla de asé gora óillo. Hozorot Imam Hasanore zohor háwaiyore de asé maijje. Hozorot Imam Husainore Korbolar moidanor mazé toloar mari aró cóhid goijje. Moza ekkán táibo ki no táibo? Allar nobi huzur akram sallallahu alaihi wasallamor entekalor baade helafotor zimmadari holifa de asé mane ki hone óiye? Hozorot Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala. Allar nobi to duniyattú giyói. Hozorot Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu zetodin foijjonto goron asé gorí baade, taáñre tuáñra de asé mane ki entekal formaiye, zimmadari hár átor mazé aiccé? Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur átor mazé aiccé. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu zettót mazé entekal formaiye, Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhur átor mazé aiccé. Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhure cóhid gorí félaiye. Ín boro de asé mane ki mochúr maruf wakiya asé, ín foizar táin nái. Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu zettót mazé cóhid ói giyói, Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu helafotor mane ki zimmadar de asé. Taáñre de asé cóhid gorí félaiye Kufa cóoror mazé. Mane, cóhid goronor baade zimmadari hár átot aiccé? Hozorot Imam Hasan rodiyallahu taala anhur átor mazé aiccé. Yián dile asé, boro mochúr de asé mane ki enkelab uggwá de asé cúru ór. Hodún manúic ehón hoilam de Yezidor baf, etolla hotá ín hoiyí de, sinno dilam de onoráre. Ehón hoilam de Yezidor baf Hozorot Amire Muawiya rodiyallahu taala, íba bicí boro sáhaba. Hodún manúic de asé íbar fát ói giyói, ar hodún de asé Hozorot Imam Hasanor de asé mane ki fát óiye. Yá fátafatí duniyar mazé cúru. Hotá buijjó né? Tóile Hozorot Imam Hasan rodiyallahu taala anhu bicí de asé sída sáda accíl, bicí nekkar accíl, ín boro buzurg ókkol. Hotá buijjó né? Hozorot Imam Hasan rodiyallahu taala anhu ek tarika de asé sinta gorer babe. E helafotor mamela yián loi aró añár de asé nanar ummot, ummotor dormiyanor mazé de asé bicí boro de asé mamela ki rozo falla, bicí boro lorai óibo falla. Hañahañi, maramari de asé, fiçafiri, doradori ken bicí óibo falla. Duniya yiánor mazé de asé, zomin yiánor mazé de asé, kún ken de asé bicí óibo falla. Añí ekkena sobor gorí baade zot, eddúror mazé de asé mane ki helafot de asé Amire Muawiyare gosai di baade. Ene, añí ekkena gorí de asé helafotottún de asé mane ki hát tuli felai, hát tuli felai. Boro giri de asé mane ki no goríyum, dóñr ham de asé no goríyum. Kiyá? Añí goillé de asé mane ki, zettót dui fát zettót mane de asé ói giyé goi, ubái uggwá de asé boro sáhaba. Añár nanar ummotor Tóile yián mane de asé mane ki? Enkelab óile, hañrahañri, maramari, fiçafiri óile de asé, kunakuni óile bála no óibo. Añí eddúr mane de asé, ere di felilam buli hoi Hozorot Amire Muawiyare de asé, kosá gele. Hozorot Amire Muawiyaye de asé ki gorer? Hókumot gorer. Tóile goitte goitte Hozorot Amire Muawiya rodiyallahu taala anhu fua zibá niki ehón hoilam, Yazid, e fua ibá de asé biyar laikká óiye, dhoóñr aró biyar laikká óiye. Biyar laikká de asé zettót mazé óiye, bafe bole fútore hoódde, "Tui fútore ekkán gorí de asé, mottú uggúa biya goráito mone hoór. Tui ammare de asé, more ekkán gorí hándan de asé, jari táke na. Tui zodi uggúa biya no gorós de óile, mor de asé, hándan de asé, fúrai zaibou goi, mor nosol de asé, fúrai zaibou goi, mor nosol duniyar mazé baki no táibo ya. Ó fut, ekkán gorí de asé, uggúa duniyar mazé biya goijjó na, biya goijjó na." E fuare bole engorí de asé hoódde, fuaye bole de asé biya no goré. Ónora mone mone de asé fúnile ki hoiba, fua ibá moribo niki, fua ibá de asé ki zar asé ne, biya kiyólla no goré? Ebala fuar dilot no asé. Fua zettót mazé biya no goré, baf de asé beci ocántir mazé asé. Ocántir mazé tákite tákite, ó musolman, ek tarikká bole de asé bafor, mane dorbaror mazé boro boro sáhabaye keram ókkol, boro boro boji bomu ókkol, taim ókkol bole de asé zettót mazé házir óiye. Hozorot Amire Muawiya rodiyallahu taala anhu bole atikká bek gorí bole de asé hañdi diye, hañdi diye. Boro boro sáhabaye keram ókkol, boji bomu ókkol bole de asé hoódde, ó añárar de asé mane ki Khalifatul Muslimin, añárar de asé Khalifa sáb, one de asé engorí kiyólla hañdor, onottún ki óiye de añárar ekkán gorí de asé no hoiba né? Ó musolman, e hotá zettót mazé bole hoiyé Hozorot Amire Muawiya rodiyallahu taala anhu bole de asé hoódde, ó báiyain, mor de asé ekkán beci de asé ocántir de asé hóbor, perecanir hóbor. Mottún duniyar mazé sirif uggúa fua asé. E fua bole de asé engorí hómota uggúa biya goráiba, biya goríballa, mor fua de asé biya no gorér, biya no gorér. Mor fua zodi de asé biya no goré de óile, duniyar mazé de asé mor nam nicán baki no táibo. Ibá har fua, ibá har nati, hoiyaré de asé duniyar mazé ekkán mor nosol de asé mane ki no táibo ya. E hotár perecani loi de asé mor hanor modde. Ebar ettór uggúa khalifa, re, híbar landa manúic ókkole hotá yián fúni ar de asé beci perecan óiye, hotá en ken óibo? Tui fuaye biya kiyólla no goré de hotá hoi no farir. Accá, en tóile hotá añára hoiyúm diri. Onor fuare de asé añára hoiyúm diri. En hoi baade, ítara hozone fuar dorbaror mazé zai. Kiyá? Razar fua yó de asé mane ki raza no né? Héle baccár fua yó de asé bacca. Uziror fua de asé uzir. Hotá buijjó né? Kholifar fua de asé kholifa. Amire Muawiya rodiyallahu taala anhur de asé beta Yazidor hañsé bole de asé, ítara hozon zai mane bole de asé, hotá yián bole de asé mane ki dali diye. Hotá yián bole de asé pec goijjé, ó Yazid, tuñí de asé biya kiyólla no gorór, tuáñlla buli de asé tuáñr baf de asé beci ocánti no né? Tuáñr baf uggúa Khalifatul Muslimin, duniyait de asé izzot goré de endilla uggúa de asé manúic. Tuáñr bafore de asé engorí kiyólla ocánti dór, tuáñttún ki óiye de, tuñí de asé biyar laikká óiye de, tuñí biya kiyólla de asé no goró de. Ó musolman, e hotá bole de tuáñre de asé hoiyé. Yazide bole de asé hoódde, añí de asé biya de asé goríballa endilla maiyafuain de asé añí duniyar mazé no dekír, ar sukor mazé de asé endilla maiyafuain de asé no forer. Allahu Akbar. Ene, ebela talla buli bole ettór ekkán duniyar mazé, ettór zomin iyanor mazé, talla buli bole de asé uggwá boro mile de. Tar sukor mazé bole de asé maiyafuain uggwá dahá no zar. Tar sukor mazé ki diye ki zane. Ene, uggwá bole talla ekká de asé mane ki cúndor maiyafua de asé no táke. Toi, hóde, er uggwá hotá asé né? Beci beci cúndor cúndor maiyafuain ókkol asé, hóde añára saiyum, sai baade de asé, hóde tuáñre biya diyum. Yezide bole de asé, hóde no. Añí de asé hóde biya nize no goijjum de. Ítara hóde no gorá foribó. Hóde goillé añár ekkán sual asé. Hóde añár laikká de asé hóde ere bou no dekír. Añár sukor mazé de asé hóde uggwá bou de asé mane ki añár nozorot foijjé. Honnúa? Hóde Modinar mazé Bibi Zainab buli de asé uggwá maiyafua asé. Tóile hóde galeban hozorot íba yó uggwá sahaba, hóde híbar bouwore zodi de asé mane ki añí faile, toi hóde biya goijjum, ar no óile de asé no goijjum. Ítara mone hoódde, ó Yazid, ar ekzonor nekar mazé asé de endilla uggwá maiyafua, tui keéngorí de asé biya goríbi? Duniyar mazé de asé maiyafuain furi giyé goi de no, maiyafuain asé de óile. Ene, maiyafuain ehón foijjonto no anor de no né? Biya gorí ini ziyara hamor mazé asé goille goille foicá hamar de. Ó Allar banda ókkol, maiyafuainor de asé hono komi nai, maiyafuainor komi nai. Ar zonor beçi uggwá kiyólla de asé tuáñtte hóde saá goré. Hóde no, duniyar mazé ehón ehón Bibi Zainab dilla uggwá de asé mane ki cúndor maiyafua. Endi ói bole hé thaimor mazé Bibi Zainab bole beci basá maiyafua, beci cúndor maiyafua. Mogor ar zonor de asé mane ki nekar mazé de asé roiyé. Allar banda zettú mazé de asé en hoiyé, ítara beggúne bole de asé, engori buzar de no buzer, hámaká bole de asé, Bibi Zainab bole biya goríballa toiyar. Ítara ocánti óiyaré de asé giyé goi. Ar zonor beçi uggwá keéngori loibo? Ocánti ói giyé goi. Ere keén goijjé? Abdullah ibne Zubair radiyallahu taala anhu re, ó musolman, Modinar mazé bole de asé hóbor de, ó bái, tuñí ekkena gorí de asé añár dorbaror mazé de asé beraite aiyó, beraite aiyó. Bibi Zainabor cúamire dake de. Hozorot Abdullah re bole, musolman, hóbor de tuáñre de asé diye, 12,000 de asé manúic bole de asé fuañijja loi baade. Hé zomanar mazé de asé hono mikká za hoile de asé endilla fuañijja loi de asé za gore. Buijjó né? 12,000 foijjonto de asé manúic loi, sóinno loi baade bole de asé zar. Aijja more kiyólla de asé uggwá holifar fuaye de asé matailo, razar fuaye kiyólla more matailo. Hámaká de asé ere hono kiyólla bettaibo honnai en hoi baade. Beci boro jomma tofir sáte de asé cán cókor loi baade bole de asé aiyé, aiyé. Zettót mazé Dimicko foijjonto bole zettót mazé de asé foóñsai. Indi bole de asé, Yazid bole de asé, onek usu goríballa, istekbal goríballa de asé giyé. Sóinno sóinno loi aró baade bole de asé, bára loiballa bole de asé giyé. Aiccé, aiyónor baade ere hóbor ki diyé de? Yazide matar buli de asé no hoó, Hozorot Amire Muawiya de asé matar buli hoiyé. Ebela holifaye, razaye de asé, badcaye matar buli hoile hámaká zano forer né? Badcar dorbaror mazé, mane ki holifar dorbaror mazé zettót giyé, Hozorot Amire Muawiyar dorbarot zettót giyé, toi zai aró de asé, hotábattá Uggwá meheman hísabe de asé hotábattíre za hoór asé hoiyé de. Hoddún baade bóle de asé, Hozorot Abdullah ye hoódde, one de asé añáre kiyólla daikkó bóle, hoódde na, aññí to no daki. Hoódde en tóile onor fuaye daikkó malla, hoódde en óiccáre. Ebar añár fuar dorbaror mazé giyé, fuaye de asé mane ki, ki hoiló, hoódde ói, aññí ekkána gorí de asé tuáñre daki de. Añáttun de asé uggwá bóin asé. Añár bóinoré, añár bafe de asé mane ki tuáñre biyá dibálla buli saá. Ere duniyar mazé de asé ehón dekér de, tuáñr dóilla uggwá de asé mane ki bála manúic, nekkar manúic, akole torikote, hándane, sarí mikká diri asé mane ki tuáñre bóle añár bafor diri asé gom lager, ador lager. Añár bafor diri bóle de asé tuáñre saá, mane tuáñre mone hoór. Toi añár bafor dorbaror mazé giyé de añár bafe ki tuáñre hoibó né, córmaiye no hoó, aññí tuáñre hoóidde. Añár bóin no de asé mane ki tuáñtte cádi gorá foribó. Ibá ye hoódde aññí uggwá gorib manúic. Tóile añáttun beçi asé yó. Toi aññí keéngorí de asé uggwá kólifar de biyá goijjúm, edún cúna candi hoçé faiyúm, moórana hoçé faiyúm. Hoódde na, iín beggún de asé añár bafor torfóttu diya zaibó moórana, tuñí siríf de asé bana neká goríba de. Boro fokkor, boro fokkor, fokkor ai cúru óiye. Hotá buijjó né re? Allar banda de ettór mazé hoiyé, baade de asé Hozorot Abdullah bin Zubair rodiyallahu taala anhu bole de asé toiyar óiye neká goríballa. Ebara mojlisor mazé musolman fáisala gorér, moórana hodún diya foribó de. Mane, Hozorot Amire Muawiyar torfóttun de asé mane ki dibo. Mane, za kessú de asé mane ki hósor kina gorér, moórana wagera beggún de asé thík gorí. Mojlis bóle de asé kaim goijjé, manúic borfur óiye, kólifar zíore de asé mane ki biyá goijjé. Hotá buijjó né? Ebara Yazid bóle nize baze ukil boni aró bóinore de asé neká der. Onora iín honódin fúinno no, hoi no fari. Hotá buijjó né? Tóile Yazide nize baze ukil boni, baade bóinore bóle de asé neká dibálla góror bútotti bóle nili aiyé. Aiyaró endilla mojlisor mazé aiyaró hoódde, ó Abdullah ibne Zubair, ehón añár bóine de asé hotá ekkán bóle fúinne. Tuáñtti bóle beçi asé, añár bóine bóle de asé cádi no goríbo, neká no goríbo. Tuáñtti bóle beçi asé. Ói ki aññí hoiyí de na, añáttu beçi asé buli? Hóde añár bóine de asé, no fúne, yá fúni baade neká no goijjó sar. Neká bóle no goríbo. Toi hóde íba bóle sári fela foribó. Ó mare, duniyar uggwá basá maiyafua, decór mazé en basá maiyafua íbare, íbar dile asé mane ki saitto mone hoór né? Ebara córomottú dibára moron betor, ettór uggwá mojlisottú uiththíyo de asé mane ki córom lage. Mane, uiththá saileyó de asé en uggwá cúndoijja. Nize de asé mane ki zindegani goijjé de, hé, en uggwá de asé bibi, bibi Zainab, hóde bibi cúndor maiyafua. Ebara en cúndor maiyafua, ibare keéngorí sári ódamor. Ar e mojlisot dile asé, kólifar zíore neká no goríyo keéngorí uçómor. Duni mikká de asé mane ki kéla. Hotá buijjó né re? Ehón boro musibotot bazi giyói. اس پس بندے میں بلبل کیا خطا صیاد کی۔ Ó musolman, ene, ehón nize baze de asé, hoçé baijjé giyói só. Hozorot Abdullah ibne Zubair rodiyallahu taala anhu de asé, hon musibotor mazé de asé, bazi giyói só ya. Hé? Allar banda, ebara bóle mojlisottún de asé uiththíyo córom lager, ke saileyó de asé mane ki sinta lager, córomottú dibára moron betor buli hoi baade, ene dahottún de asé, hodukkún dalhá ókkol de asé, asé. Ó Abdullah ibne Zubair, ki saiyó? Tuñí zodi hólifa zid zodi asé, uggwá faiyó de óile, hólifa zerfuare zodi asé, biya gorí faijjó de óile, ankorib de asé, tuñí de asé, mane ki, hólifa boni no faribá né, boni no faribá né? Duniyar doulot de asé, beggún tuñí no faibá né? Tuáñtti de asé, engori bibi zai no fore de asé, kiyólla lager? Hólifa zerfua ibá de asé, biya gorí aró de asé, tuñí de asé, mane ki, hélafotor toktor mazé de asé, boi no faribá né, boi no faribá né? Dahottún boro endilla de asé, dalhá doiya ókkol asé, uska doiya ókkol asé. Ó Allar banda, duniyar hérsor mazé fori, óne, tóile duniyar lalosor mazé fori baade, dhon doulotor lalosor mazé fori baade, óne, Hazrot Abdullah ibne Zubair radiyallahu taala anhu bole, ó musolman, endilla ekkán furan háilla zindigi, cúndoijja zindigire bole de asé báñgi félar, bibi Zainabore bole de asé sári di félaiye, sári di félaiye. Sári de tuáñre de asé di félaiye, ó musolman, ibá hóbor de asé beggún lagiyé goi. Ene, toi ebala sári de tuáñre de asé diye, hólifa ziyóre neká diya no forer né? Yezid bole de asé ar ba duri goille goi, zeén niki boinor tira asé mane ki? Ene, ejazot de asé mane ki loi aiyé diri. Kobul, kobul hábai aiyé de. Góror bútore goli baade nili aiccé. Kintu bebosa nai goródde. Dagabazi, ferekbazi goródde. Góror bútore nili baade bole, mojlisor mazé aiyar hoódde, hoódde, "Ó bái, ehón mamela hoódde arekkán óiye. Añár boine bole tuáñre de asé cádi no goríbo, cádi no goríbo." Kiyá? Moksud ziyán niki asé, yían de asé fura óiye dóro né? Hodin ziba niki asé, íba hoódde sári félailam dóro né? Hodinor din de asé, kela gas foijjonto de asé, tái no fare. Buijjó né? Ekbare cíyor fúdda hári dilam. Tuáñr kella neká gorí no fare hoódde, añár boinottún bole de asé, tuáñre dor lager, tuñí bole beci bewafa manúic. Endilla ekkán furan háilla zindigire de asé, báñgi félaiye de asé, tuñí sinta no goró. Ekkán gorí de asé, furan háilla zindigi yían de asé, báñgi félaiye. Tóile, mane, sárullare de asé, ki no dito hoiyé, zi no dito hoiyé. Moroiyare de asé, zi dito hoiyé, sároiyare zi no dito hoiyé. Hoódde tuñí beçi sáro de manúic, tuáñre bole de asé, añár boine biya no goríbo. Allahu Akbar. No idhar ka, no udhar ka, maza hale fanduk ka. Hotá buijjó né re? Maza hale de asé ki re? Ehón de asé, há, ei mamela hondilla óiye só. Ikká yó de asé cúm, ikká yó de asé cúm. Hólifa zi yó de asé no fa, nizor de asé asól, góror beçi óiye de asé hára fille. Ó bái, etolla duniyar de asé héros ibá bottor boro de asé hóraf zinis, hóraf zinis. Allar banda, zettót mazé bóle de asé, endilla juab di félaiye, neká no goríbo bóli hoiyaré zettót mazé de asé juab di félaiye. Hazrat Abdullah ibne Zubair radiyallahu taala anhu bóle, zar zar bóle hañde. Ebar ar fuañijja aijja ókkol bóle de asé, dawottún boiccé de, ín bóle de asé, uçí uçí aró de asé zargói. Ar besarar bóle de asé, ki musibot. Ene, musibotor uottún de asé musibot. Ar duniyar mazé de asé ar nai, iri ferecanir uottí ferecani. Zon, zettót mazé de asé, Yazidor moksud fura óiye. Kiyá, bibi Zainab sára óiye de né? Yazidor moksud fura óiye. Baade de asé, ebela hóbor dibar. Hazrat Abu Musa Ash'ari radiyallahu taala anhu re bóle de asé ukil dibar. Ó Abu Musa Ash'ari, tuñí ekkená gorí de asé Allah bóli, bibi Zainabor hañsé de asé ukil zo, ukil zo ya. Ekkená ukil zo. Ukil de tuáñr musolman ói giyé, baade de asé giyé, Modinar mazé goille goi ottór bóle de asé, Hazrat Abdullah ibne Umar radiyallahu taala anhu re bóle de asé, lottóiye, lottóiye. Hazrat Abdullah ibne Umar radiyallahu taala anhu ye bóle de asé, fusár gorédde, ó Abu Musa Ash'ari, engori hoçé lor? Aijja de asé tuñí ere Modinar mazé kiyólla aiccó de, kiyólla aiccó de, ekkená gorí hoó sai. Hoó de bái, añí ekkán hoó de beci dorhari, beci zoruri ham aiccé de. mane ki añáre ukil di faredde, har hañsé? Hoóde Bibi Zainabor hañsé. Hoóde óne ki ói? Hoóde ó, Bibi Zainabore mone asé sári felaiyé. Accá, Yazidor torfóttu asé ukil zol dile ki hoóde ói? Hoóde ó, ekkán ham goijjé tóile. Yazidore zodi de asé, Bibi Zainabe Yazidore kobul no goille, hoóde añáre biya goríbo né fusár goijjó. Buijjó né? Tóile yá ukil hozonor óiye? Duizonor. Duizonor de asé ukil boni zettór mazé zar. Ó Allar banda, zaite zaite bole de asé ar hoddúr zettór mazé giyé. Mane, Hozorote Imam Husain rodiyallahu, mane, Hozorote Imam Hasan rodiyallahu taala anhure bole de asé lot faiyé, Imam Hasanore lot faiyé. Hozorot Imam Hasan rodiyallahu taala anhu ye bole fusár goijjé, ó Abu Musa Ash'ari, hoçé zor? Hozorot Abu Musa Ash'ari rodiyallahu taala anhu de asé hoódde, añí ekkán gorí de asé Bibi Zainabor hañsé zaidde. Kiyá? Hoóde Yazidor torfóttun de asé ukil boni aró zai. Hoóde ehón ere Modinar mazé zettót accé Hozorot Abdullah ibn Umar rodiyallahu taala anhu ye hoóde añáre lot faiyé. Íba yó de asé mane ki hoiyé, hoóde Yazidore kobul no goille, hoóde añár torfóttu ekkán hoiyé, hoiyé. Accá, hoóde hoiyé né ki? Hoóde ói. Hoóde ítara dunúzonore zodi de asé kobul no goille, hoóde añáre biya goríbo né fusár goijjó. Hone hoódde? Hozorot Imam Hasan rodiyallahu taala anhu de asé hoódde, Allar banda, zettór mazé hoiyé bela, tin zonor ukil boni aró de asé Hozorot Abu Musa Ash'ari rodiyallahu taala anhu de asé giyé. Bibi Zainab rodiyallahu taala anhar hañsé zai baade bole de asé hoódde, ó Bibi Zainab, more de asé Yazide ukil di felaiyé de, tui bole Yazidore de asé biya goríbi né yá? Yazidore zodi de asé kobul no goros de óile, Abdullah ibn Umar rodiyallahu taala anhure kobul goríbi né? Hozorot Abdullah ibn Umar rodiyallahu taala anhure kobul no goille, Hozorot Imam Hasan rodiyallahu taala anhure kobul goríbi né? Tóile tin zonor ukil boni aró de asé aiccí, tottún hare gom lager ekkán gorí hoó sai. Bibi Zainab rodiyallahu taala anha bole de asé hoódde, ó bái Abu Musa Ash'ari, tuñí ekkán gorí de asé more faisala do. Añáttun de asé arekbar de asé mane ki zindigi de asé cúru goitté añáttun dor lage. Endilla ekkán furan háilla de asé zindigi. Beci de asé cántir ekkán de asé zindigi de asé accíl. Endilla ekkán zindigi de asé dán gorí de asé bági goi. Ar ekkán zindigi de asé mottún goitté de asé dor lage, dor lage. Ó Abu Musa Ash'ari, ere de asé hare biya goille goi, óde tuñí ekkán gorí more faisala do yá. Dóra hotá no né. Ene cúngu cún de asé mane ki zindigi bági goi de. Hono hotá sára. Tará miya biwir dormiyanor mazé hono aijja hoijja nai, hozar nai, ore kiccú nai. Arekkán zindigi goitté báfa no forer né. Allar banda, zettór mazé Hozorot Abu Musa Ash'arir uore bole faisala diye. Hozorot Abu Musa Ash'ari rodiyallahu taala anhu de asé hoódde, ó boinne, tottún zodi de asé duniyar, mane, duniyar de asé mane ki ayacire de asé fosón lage de óile, duniyar de asé kettalire, duniyar cántire de asé tottún lage de óile, Yazidore de asé biya gor goi yá. Na, mottún de asé duniya no lager. Duniyar ayaci de asé no lager. Mottún uggwá de asé ekkán uggwá bála manúic, cúndor manúic, endilla de asé uggwá nekkar manúic, elomdar manúic, endilla de asé lager, en hoile de asé, ite asé hoóde Abdullah ibn Umar rodiyallahu taala anhure de asé biya gor goi. Na, mottún de asé, ene, duniyar mazé de asé cúndor no lager, elom no lager. Ene, mottún de asé, kiyamotor moidanor mazé de asé endilla uggwá. Ene, tóile ekkán mortaba wala de asé mane ki, manúic liyaró de asé mane ki, kiyamotor moidanor mazé de asé ucca mone hoór. Zodi en, zodi hoó de óile, Hozorot Imam Hasan rodiyallahu taala anhure de asé biya gor goi yá. En hoiyé mottor de asé Hozorot Bibi Zainab hare biya goijjé, kobul hare gore? Hozorot Imam Hasan rodiyallahu taala anhure gore. Fátima Hasan rodiyallahu taala anhure ze tuáñra de asé kobul goijjó, ó musolman, neka ói giyé goi, biya ze tuáñra ói giyé goi, Yazid de asé hóbor faiyé. Ó mare, e Hasan de asé, hé? E Hasan ettór ham ken goilló? Añí hodúkkun foicá hóros gorí, hodún demak hóros gorí, hodún periyar gorí, añí de asé bibi Zainabore nekattí de asé sára failam. Aijja de asé Imam Hasan ettór ham goilló de né. Mazá hále de asé ciyal laiye hafán de asé Hozorot Imam Hasan de asé háilo de né. Hóde aijja bála. Tóile thík asé. Hotá buijjó né? Baade ducmoni de asé cúru. Ek gorinda maiyafua de asé, mane ki dóri baade. Hotá buijjó né? Bibi Jadar hañsé de asé. Hozorot Imam Hasanor din bibi aró asé ya. Hotá buijjó né re? Hozorot Imam Hasane bóle, mane ki maiyafuain beci biya gore. Háir zo ki lamba, lamba hotá. Toi bibi Jadar hañsé ken goijjé? Yazidore asé mane ki hóbor dibar aiyé. Bibi Jadare asé mane ki hóbor de, tui zodi honó dilla Imam Hasanore, ze bote faro, ze bote zodi de asé Imam Hasanore zohor hábai, yá to honó ekkán gorí zodi de asé mari faijjó de óile, tore bóle de asé mane ki Yazide biya goribo, tóile tui duniyar mazé de asé beci cánti de gorí de asé mane ki, cóuk sáder asé zindigi de asé tui gorí faribi. Kiyá ibá uggwá holifar fua de, razar fua de, hotá buijjó né? Tóile, ze tuáñra de asé hoiyé, gorinda maiyafuaye bóle ze tuáñra zaiya de asé bibi Jadare hoiyé, bibi Jadar hanor mazé bóle de asé goille. Accá, hámaká hoó de añáre de asé Yazide biya goribo né ki hoó de? Ebela Hozorot Imam Hasanore fitti baade Yazidolla buli de asé mane ki, ki gorédde? Ene, ibáre de asé mane ki mari féliballa cómbok goré. Allar banda, fettor mazé ibáye mari féliballa buli aró de asé cómbok goré. Hozorot Imam Hasan rodiyallahu taala anhu bóle, ek tarika baár bikká zettót nille, baáttun bóle de asé góror mazé aibar age age, hodukkún házur bóle de asé, Modinattí bóle de asé, nozorana de asé dibar aiyé. Hozorot Imam Hasanolla Modinattí bóle de asé, uggwá maincé nozorana dibar aiyé bóle hodún házur. Añára ere ze niki de asé, Islamor hañsé nozorana dibar na, yá yó héndilla de asé, nozorana bóle de asé dibar aiyé. Tóile ibáttí aró zudi házuror mazé bóle de asé, ere zohor golai di baade, cúndor gorí de asé, mane ki bason bori, bortonor mazé de asé, mane ki bori aró raikké. Toi ítara házurore de asé mane ki beci fosón goré. Allar banda, fettor mazé bóle bát di de asé góror mazé goille. Ene, cúndor gorí ek bason házur bóle de asé, mon di nizai diyé. Allar banda, Hozorot Imam Hasan rodiyallahu taala anhu bóle, ene, házur bóle de asé, háiballa bóle aró de asé boicce. Foila cúrur mazé, foila cúrur mazé de asé modú diyé de, modú, modú, házur no. Yó ek bosóror mazé ekbar de asé, waz gora baade. Accá, foila cúrur mazé hodún modú diyé, tará ekkena modúre bóle de asé beci fosón goré. Modú ze tuáñra de asé diyé, hái felaiyé. Modú hónor cónge cónge Hozorot Imam Hasan rodiyallahu taala anhu dán gorí fori aró de asé dór fara cúru goijjé. Ene, en bóle de asé sikkirat de, fet hóorer de, yá tokke bumi gorer, dór fara ikká ikká de asé soijjá. Ocánti bóle de asé tái no fari. Allar nobi Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor rouzaye pakor mazé bóle zai baade bóle foóñse goi. Allar nobir rouzare bóle aza gorí berai diri baade bóle hañder, hañder. Zibá de asé loi de asé, házur de asé, hodún mazé zohór gela diyar, hodún mazé bóle de asé no de. Endilla bát di de asé, zettót de asé górot aiccé, borton loi eré házur di. Zar baforé de asé, kuñre aiyé de de ire dóra de. Hozorot Imam Hasane zettót mazé de asé, foila bar fotton faiyé, modú háiyar. Yá bóle zettót mazé házur háito hoiyé. Ene, Hozorot Imam Hasane hoódde, "Tui há." Buijjó né? "Tui há" zettót mazé hoiyé. Ebar añáre zohór zodi bekkúnor mazé diyé de óile ibá hár né? Tóile háibo né? Dóra no forer né yá? Ibá yá ki salak? Ibá salak no óile de asé mamala ín gorér né? Allar banda bái, bái, bái óle, házur hodún mazé de asé mani ki zohór gela diyar, hodún mazé golai no de. Ín mazé bóle de asé golai no de, ín bóle ibá cíng gorí gorí basi basi bade bóle de asé há cúru ói giya. Mojar Hozorot Imam Hasane ek kuttur uttire asé hár de. Hónor songe songe bóle zettót mazé zohór asé de házur bóle feror mazé foijjé. Ó Allar banda, dán gorí fori bade bóle de asé behuc ói giyé goi, tor farar. Ene hára gura de asé tor fara fán. Fani sára mase den kuler bóle de asé tor fara, endilla bóle de asé tor farar. Allar banda, hono mikká bóle de asé cánti no far, zohór bóle de asé musolman, zohór de asé reza reza gorí feler, hono mikká cánti nai. Ahér anjam bóle Allar nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dorbaror mazé zai, roza coriforé berai dóri hári hári bade bóle zettót mazé de asé dua mager. Allah taala zohór bóle de asé fani gorí di felaiyé, biyaram sóbo ói giyé goi, foro alhamdulillah. Toi kitabor mazé lekér de, endilla gorí aró fañs bar foijjonto de asé mani ki zohór hábaiyé. Hotá buijjó né? Fañs bar Huzur Akram sallallahu alaihi wasallamor rozaye pakor mazé zai aró zettót ziyarot goré, biyaram bóle cóf ói zagói, foro alhamdulillah. Só baror mazé duniyattú fúrai zaibo. Ar nizor góror mazé no táke. Barbar de tomar de asé endilla, nizor góror mazé ar no táke. Ó musolman, tarika bóle Hozorot Imam Hasan rodiyallahu taala anhu mulk Cam mazé bóle de asé giyé goi, sirif bóle de asé bibi zadaye de asé zalat de, zohór hábar de, yíanor zala bóle de asé mulk Cam mazé de asé giyé goi. Ikká óile ekkena gorí cánti fán né bóli hoi bade de asé ere zai. Bade zettót foóñiccé goi manúic ókkol Hozorot Imam Hasanor zettót mazé loi faiyé, ebbere de asé, kúci óiye de asé mani ki, ín ar dil ói giyé goi. Dai dai manúic ókkol zai aró de asé ibá fisottí nomaz forer. Hotá buijjó né? Manúic ókkol ebbere de asé, beci ador doiya de asé mani ki gorer. Ek ducmon bóle de asé, andá. Buijjó né? Rosulor de asé ek ducmon, íte andá lari dóri dóri bade, tar bóle larir de asé matár mazé zohór borai di. Hozorot Imam Hasan rodiyallahu taala anhure bóle de asé mari félaibolla buli de asé zar. Dehón né? دوستوں کی دوستی میں جب وفا ملتا نہیں، دشمنوں کی دشمنی سے ہم شکایت کیا کریں؟ سناتن۔ Ebare en uggwá andá manúic, aijja Yohudi no, Nasara no, kafer no, Allar banda, cúddor musolman. Ene, e andaye bóle de asé, manúic ókkol bóle de, ettót mazé de asé. Hozorot Imam Hasan rodiyallahu taala anhure bóle de asé, endilla gul gorí boi aró de asé, ki gorer, nosiyot ókkol de ettót mazé de asé, fúne. Íte yó bóle zai aró kinattir asé boi táke. loi basaiya bóle de asé duan. Duanor mazé bóle de asé Hozorot Imam Hasan rodiyallahu taala anhu de asé boiccé. Boiccé de eçé. Íte de asé aste aste bóle de asé dawot diki. Añára ebbere gom maincór dóikka gorí, uggwá muhábbot ola maincór dóikka gorí de asé gaar kinare zai, adikka bóle de asé engori, laçir de asé guta maijjé. Eçé zohór boraiya asé, bicí hótara zinis. Maronor songe songe bóle de asé Hozorot Imam Hasan rodiyallahu taala anhu de asé dán gorí fori giyé. Hoijjé mottor de asé manúic ókkol ín uçí cúru ói giyé. Utar zori ar de asé duron mari félaibolla bóli somboddot gorér. Hozorot Imam Hasan rodiyallahu taala anhu bóle de asé, hoódde, "Ó báiyain, no maijjó, no maijjó ya." Itarar de asé endilla ken? Mane rahámot asé diya. En ki rahámot asé? Ó Allar banda ókkol. Allar nobir de asé mane ki ummotolla de asé mane ki muhábbot accíl. Engori zalai de foijjonto de asé kiccú no goré. Mane bodduwa de asé no de. Allar nobiye zodi de asé dua goitto, e Kufa cóoror manúic de asé, beggún de asé nacóito, nacóito ya. Allar nobiye de asé dua no goré, bodduwa de asé no goré. Allar nobiye no goré, no goré. Mane, nizor de asé nati ókkole foijjonto de asé bodduwa no gorér, bodduwa no gorér. Aró bóle mana gorédde, hoódde hóbordar, hoódde ítare de asé no maijjó buli hoór. Íte ebbere toratori andaiya de asé, se surai no surai honó dila de asé dai. Hozorot Imam Hasan bóle ocánti bicí aigiyé. Háire, yó mazé ekkena gorí de asé, cánti gorí de asé, tái fari buli ailam. Eçé yó de asé mane ki musibot. Dur morot ekkena de asé, óde nizor decór mazé zam buli hoói de asé, górot zai. Góror mazé no táke, Hozorot Imam Husain rodiyallahu taala anhu nizor báiyor góror mazé de asé táke. Biyarim no ói giyé. Hotá buijjó né? Tóile kélafot ane fañs bar foijjonto de asé zohór háwan hoilé mamuli hotá né. Biyaram gom ói zaile ki cófa óileyo, mogor de asé biyaramor asór de asé táki giyé de, biyarim no ói giyé. Toi Imam Husainor de asé mane ki góror mazé táke. Tahottún nizor bóin ókkol, fuain ókkol, ítara bóle de asé tahottún de asé songoriyar eggúa táke. Tarikka óde, bibi Jada bóle keén keén gorí aró. Óde, báiyor góror mazé de asé goli baade, zohór hábai ar de asé dui hatti mari félaibo. Biyarim no ói giyé goi de raitta fanir tirai lage. Fanir goloc uggúa bóle de asé, mocók uggúa, cítar de raké. Raitta uzarar de asé no táke. Aste gorí asé, ar de asé mane ki fani há zalai dile ari. Eçé keén goijjé? Ibá aste gorí goli baade, mane, mocókor golocor de asé mane ki mukór mazé ekkán hoor di raké wa. Toi, eçé kissú di no fare mane endiya. Bandi raké, zodi ban kúla óile, hámaká táribo de ki eçé kissú diyé en táribo. Yá de asé mane ki, ban de asé kúla no fore fán. Héndilla uggúa surot gorí aró zohór de asé golai de. Keén goijjé hoilé, zohór bóle eçé hooror uottí diba de, uottí de asé fani de, engori de tuáñra góci diyé, óre tole de asé goli giyé. Bútore goli giyé. Ibá aste gorí bóle, fissá, fissá bóle de asé de aró neli giyé. Hozorot Imam Hasan rodiyallahu taala anhu bóle, ó musolman, óra tui nizor mazé seton óiye. Hé? Atikka bóle seton óiye aró de asé Hozorot Ummu Kulsum rodiyallahu taala anha bóle de asé dai mare nizor bóinore. Ó Ummu Kulsum, ó bóin, ekkena gorí molla gori de asé, luçar fani anse na, mui ekkena uzu banaibolla ya. Ibá hóbor tuccíl. Hozorot Imam Hasan rodiyallahu taala anhu bóle, hóbor tun de asé, atikka bóle de asé uicce diya. Ene, ekkena de asé, tahajjudor namaz foron buli hoi baade bóle de asé, bóinore de asé, luçar fani anibálla buli de asé hoódde. Hóbor mare ki deikké de? Allar nobi Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ore de asé dekér. Mane, nizor de asé baf Hozorot Ali roziyallahu taala anhu re de asé deikké. Hozorot ma Fatema roziyallahu taala anha ore de asé deikké. Nizor futore bole de asé uáñti loi baade jonnotor maze bole de asé beradde, beradde ya. Endilla adikká bole de asé dekí baade, tumottún seton ói. Nizor boinore bole de asé dak maijjé de, malla ekkán luça de asé faniyan. Boine bole de asé uçí aró de asé fani lagiyé. Ere keén goijjé, cítanor maze fani asé de, háibar fani. Mocók ibá de asé loiyé. Ata uta de asé mani ki saáb de, bantan borabor fit asé. Ere ono hoóttor alga nai. Bantano borabor de asé, asé. Mogor ere hoóror uottí de asé fani diyaró ere lifi gorá diyé de. Issinna ba. Ene, baade kúli aró de asé dang, dok dok hái cúru goijjé. Háiye mottor de asé bosé duror maze. Dang gori fori de asé behoc ói giyói. Sikkir ar guzore. Ebela góror manúic bekkún setoni ar kire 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 bole de asé ai aró saáde. Ene, hálot de asé bidicá. Hozorot Imam Husain roziyallahu taala anhu bole de asé, ai aró báiyore bole aza gori berai duri baade bole hale. Ó báire, Imam Husain hone gore de kenan gori de asé, more no hoibi ne, no hoibi ne. Ettór zulum ín hone gorédde, de asé ín góror manúic noóile de asé, ófor manúic de asé, ere hone aibo. Hone gorédde de asé, more kenan gori no hoibi ne, no hoibi ne. Ene, báiye de asé, ín hoódde hoór, ere bole de asé, hoór gor gorédde, hone yattu guna ókkol bole siri siri aiyér, taratari bole de asé, bul uggúa fati di baade, saáde bole de asé, holiza ókkol siri siri de asé aiyér. Ek rowayotor maze de asé lekédde, 170 tura de asé, mani ki holizar tukura nille, ar ek rowayotor maze de asé, 70 tukura de asé, mani ki 70 gan de asé, holizar tukura bole de asé, siri siri bole de asé nille. Hozorot Imam Husain roziyallahu taala anhu bole de asé, zar zar bole hañder, báiyore berai duri de asé hañder. Ó báire, tui to de asé more félai zabi goi, Allah, mui hare sai ar de asé, duniyai ar more de asé tákim de ya. Tui de asé more félai zabi goi, Allah. Tóile more kenan gori hoódde na, Imam Husain hone gorédde, hone gorédde ya. Ó musolman, e hotá zettór maze hoiyé, baade bole de asé Hozorot Imam Hasan roziyallahu taala anhu de asé hoódde, ó bái, tui de asé more hotá yián no hois, hone goijjé de hotá yián de asé no hois, yián ekkán gori de asé tui no tuwais, no tuwais. Hoódde no, more hámaká hoó foribo. Ettór zulum yián hone gorédde, more de asé hámaká dahá diya foribo, hámaká hoó foribo. E hotá zettór maze hoiyé, ó bái, tui mottún yián de asé fusár no goris, hone goijjé de yián de asé fusár no goris. Hono dilla bole de asé, ene hogai dogai ene kenan gori de asé tamaiyé, mogor de asé, beci de asé, lasar mikká de asé, mani ki ói giyé. Hono dilla de asé, raittan furaiyé. Bibi Jadare bole musolman, Hozorot Imam Hasane daki baade bole muúntu bua geraiyé, honikkiye nai de tai omma de honikkiye no fune fán. Ene, bibire bole de asé dawottún bua gerai aste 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 baade bole fusár gorér, ó bibi Jada, ettór ekkán zulum de asé tui more duniyar maze de asé gori beraiyós. Ene, mogor de asé mui to mori zaim goi, mor halot háraf ói giyé goi, mui to duniyattún furai zaim goi. Mogor e hotá gán de asé mani loi, tor fore hon obostá, hon musibot de asé duniyar maze guzoribo de. E hotá gán de asé tui mani loi, mani loi sa. Bibi Jadaye bole hoódde, ín to mui no gorom, more kella de asé hoór. Ó Jada, aijjó misá hotá hoibi né? Mui de asé hoi farom de mane de asé, tin beggún tui goros de mui hoi farom de none. Ene, sais tor fore de asé hon obostá aibo de. Añí de asé mani ki honikkiyore no hoiyum. Onogga Allar torfóttu de asé tor fore musibot ai zaibo de. Zettór ham ken de asé goillí. Ene, mui tore duniyar maze de asé engori ki zulum goillum, ki hosuri goillum. Tui de asé more engori de asé zobor habai duniyattún de asé endilla ocántir maze de asé mari felor. Añí tore ki goillám hoó sai? Ene, bibi Jada bole hollare mikká gori táikke. Ekkán sukor faní foijjonto no diyé, nize zate zindegani goijjé de cámil óiya. En uggwá Rosulor zate no di, Hozorot Imam Hasanor zate duniyattú zabar háwai zate fura goijjé. Mane wala zate hoó de, bibi zate ar zaza. Hoi aró ze tuáñra zate ridi goráiye. Mane ra uri giyé goi. Zindala musolman zeto zate beci or, eto boro zate no howar halot ói zargoi. Buijjó né? Ibá hondin hoó karone. Ar ekkán din asé. Buijjó né? Din ibá furai. E sóbar zate mani ki zohor háiye diya. E raitor maze háiye, rait ibá bade arek raitor maze zate mani ki duniyattú furai zaibo. Yar rait ibá zai aró zate mani ki din aiccé. Dinor zate asóror rokto foijjonto bole zate óiye. Hozorot Imam Hasan rodiyallahu taala anhu bole zate nizor gar uzu zate, gar rong bole zate añgi giyói. Nizor báiyore bole zate dang goijjé, "Ó bái, Imam Husain, ekkán añgi zate kiyá?" Mor gar uzu ekkán añgi zate nai. Mor zate gar rong ekkán añgi zate ekkán añgi zate nai. E hoi bade bole zate báiyore aza gori zate barai gori hána cúru goijjé, hána cúru goijjé. روضۂ جنت میں تسلی اپنے دل کی کیجیے، درد دل کی دوا تم مصطفیٰ سے کیجیے۔ Ó mor zate muhabbotor bái, Hóde bái, mottún dase, ar rongé tuáñr dase aile giyói, tóile mui no táki, mor dase halot háraf ói giyói. Mor nana Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e more ekkán hotá hoiyé de mottún monot asé. Mor nana ye ze tuáñr dase Meraj Corif giyé, ere jonnot asé, jahannam dase, beraibolla buli dase. Ere jonnot dase mani ki berai sade re. Aijja mane dase duiyan, kuta dase beci cúndor zat, kuta dase, mor nana ye deikké bole. Mor nana ye dase kuta dinuan deikké de re. Ekkán bole dase lal rongor, ar ekkán bole dase hál rongor dase kuta dase deikké. E somot maze Hozorote Jibril alaihis salam ottún fusar gorédde, "Ó Jibril, ere dase duiyan kuta dase, ekkán lal rongor, ar ekkán dase hál rongor. In dase Allaye hábe dibo de, in dase Allah toiyar goijjé de." Hozorote Jibril alaihis salatu wassalam e dase hoódde, "Ó bái, Allah taala dase kuta dinuan dase tuáñr muhabbotor nabi Imam Hasan ar Husain Allah buli dase toiyar goijjé de, toiyar goijjé de." Allar nobi e bole dase hoódde, "Ó bái Jibril alaihis salam, Allah ye zodi mor nabilla buli ar dase mani ki kuta in dase banai dóile, kuta dinuan dase ek dóilla ówa foribo, ek dóilla ówa foribo." Kiyá? Mor dase natur dunu Allah buli aró mottún muhabbot ek dóilla de hotálla ya. Aijja kiyólla beci muhabbot ar kiyólla dase hom muhabbot en nai. Tóile mottún dunu zonor fore dase ek dóilla, fuainna dase muhabbot, fuainna muhabbot. Allah ye dunu dase mani ki ek rongor kiyólla no bana. Hozorote Jibril alaihis salatu wassalam e dase hoódde, "Ya Rosulallah, one jonnot beraito aiccó de, jonnot sai aró dase kúci óibolla. Yá to mottún dase tuáñre perecanir hotá dase hoó foribo Allah ya." Ó Allar nobi, ekkán dase lal rongor dahá zar, ar ekkán hál rongor dahá zar de, ki hoó karone? Hoódde, ziyán dase mani ki lal rongor asé, yián dase tuáñr muhabbotor nabi Hozorot Imam Husainor dase mani ki kuta ya. Yián dase lal rong kiyólla óiye de hoó karone, tuáñr dase nati ibare Korbolar moidanor maze dase kotol gori félaibo, cóhid gori félaibo. Óile, tóile ibar luwor dase mani ki rong loi aró dase jonnot dase banaiye de. Ó hotókkole zohór háwaiyaré de asé malike mari félaibo. Zohór hoódin de asé añí, e hotálla añí zongor de asé malike kúda Allah taala de asé banai raikké de. E hotá zettót mazé hoiyé, ó musolman, Allar nobi bóle de asé duru sokór faní di félaiye. Jonnot saiyaré de asé kúci óibar de asé ferecan de asé ói giyói. E hotá de asé Hozorot Imam Hásanore duniyar mazé bóle de asé nizor nana tákite de asé boyan goijjé. Tóile ehón gaar rong zettót mazé de asé aile giyói. Báiyore bóle de asé, hoódde, ó bái, mor de asé hálot hóraf ói giyói, mor rong zettót mazé de asé aile giyói. Tóile mor de asé moot ai giyói, mor moot ai giyói. Hozorot Imam Husein roziyallahu taala anhu duror mazé bóle asé gorí berai dóri bóle de asé en hára háre. Báiye bóle de asé, hoódde, ó bái, endilla musibot de asé mui duniyat ziyónor baade tor bóle de asé endilla musibot ókkol aibo. Tui de asé musibot aile keén goribi? Ó bái, musibot aile keén goribi? Añí tore ekkán hotá hoói. Zodi de asé tor uore duniyar mazé honó ekkán obosta musibot aiccé de óile, tui de asé honikiyóre kiccú no gorí, uzu uzu de asé añár nanar hoboror mazé ekkán gorí de asé zai, añár nanar hoboror mazé zai. روضۂ جدہ سے تسلی اپنے دل کی کیجیو، درد دل کی دوا تم مصطفیٰ سے لیجیو۔ صلاۃ Añár nana Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor rozaye pakor mazé zaiyaré zodi de asé tui insaf dor gorí óile, tui añár mazé zaiyaré zodi de asé, mane ki goródde óile, ziyarat goródde óile, tor de asé ferecani saf gorí zaibo goi, foro alhamdulillah. Tui de asé honó kiyólla hoijja hoijja no goris, tor de asé mui ahéri de asé maiki nosiyot gorór de. E hoói Hozorot Imam Husain loi, hada ani de asé margi gorí baade. Mane dini báiye beca beci de asé hainne, Hozorot Imam Husaine yahá dokke, ebbere de asé yián di báiyor loi hainde, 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 hairan, hairan ói giyói. Hotá buzó né? Tóile ebela zeto boro de asé mane ki, mane rait aiyér, eto de asé noromor halotor mazé de asé ói zar. Yahá dokke kitabor mazé de asé lekédde, Rojob macor, mane cukkurbaror de asé ratiya, Hozorot Imam Hasan roziyallahu taala anhu, mane, tóile duniyattú bóle de asé entekal formai zargói, قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Ó musolman, ene sobar foijjonto de asé, zohor hái, fañsbar de asé aram ói giyói, sobar de asé, zohor hái ekkuare duniyattún furai giyói. Etolla, دوستوں کی دوستی میں جب وفا ملتا نہیں، دشمنوں کی دشمنی سے ہم شکایت کیا کریں؟ Ó musolman, ene ducmon de asé, ar dusto zettót mazé de asé giyói, ducmon zettót mazé boni giyói. Ar ki hoiyum ene? Ene, bedini de asé, kaferor hotá de asé ki hoiyum? Nizor dustoye de asé, mane ki dustore hondilla gorí zulum goré só. Nizor bibiye zodi nizor cúamire endilla zulum gorí de asé mare dóile, ar dusto de asé duniyar mazé hoçé faiba? Nizor miya bibi dóilla dusto de asé ar asé né? Toi Hozorot Imam Hasan roziyallahu taala anhure ebela dofon diya fore. Entekalor de asé gíri gíri agottí Hozorot Imam Husainore daki ar ekkán hotá hoiyé, ó bái, añár nani Hozorot Bibi Aishare ekkán gorí de asé ekkán hotá fusár gorí goi. Añí zettót mazé entekal óiyum, añár nanattá fottí ekkán gorí de asé mane ki añár hobor goi de asé dibon ekkán fusár gorí goi. Hozorot Bibi Aisha roziyallahu taala anhar fuiyar ammar de asé mane ki Rosulor de asé ki boinne de, rouza boinne de. Toi yián de asé hode, añár nanattá fottí ekkán gorí de asé añáre zaga dibon ekkán fusár gorí goi. Hozorot Bibi Aisha roziyallahu taala anha de asé ki hoór hoi faro né? Ó Imam Husain, añár natilla buli de asé añáre zaga diya no foribo né, zaga diya zaibo, diya zaibo. radiyallahu taala anhu bóle Imam Husainore hoódde, "Ó bái, añár naniye to de asé mane ki zaga dibo hoiyé. Zodi de asé honó uggwá manúic, honó ummote añáre Rosulor dahottí, añár nanar dahottí de asé mane ki no dibálla buli de asé, honikiyé de asé ki goré de óile, sual goré de óile, mane honikiyé zodi de asé attack goré de óile, tui de asé honokiyólla hoijja no goris, more uzu uzu nizai aró Jannatul Bokir mazé, mane zere niki de asé mor ma Fatema radiyallahu taala anha asé, héçe ekkena gorí de asé zai dofon gorí felais, dofon gorí felais." Hozorot Imam Hasan radiyallahu taala anhure kofon finai baade musolman, ebara de asé háitta mare tuli aró bóle zettót Rouza Corifor uzu bóle de asé nizar. Ene, nanar dahottún de asé dofon goríballa buli zettót nizar. Ek Allar banda bóle, "Ó musolman, ite laanoitta, ite bóle de asé ki goré hoi farone?" Hoódde, "Na, Rosulor dahottún de asé di no faribó, Rosulor dahottún di no faribó ya." Kiyá? Hozorote Usman Goni radiyallahu taala anhure de asé, mani Rosulor dahottún diya no za, duwa diyar de asé zamai none. Hozorot Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhure de asé diya giyé, Hozorot Umorore diya giyé, Hozorot Usmanore de asé diya no za. Tóile Hozorot Usmanore de tuáñra de asé diya no za, hóde Imam Hasanore yó de asé diya no za. Ebar de tuáñra de asé hoiyé, Hozorot Imam Husain radiyallahu taala anhu bóle de asé, en guccá bóle de asé ói giyé goi de, mamala bóle de asé beci hóraf ói zar sombob ói giyé goi. Hámaká haçahaçi maramari kosala kosali de asé óibo. Hozorot Abu Huraira radiyallahu taala anhu bóle de asé dain mare, "Ó Imam Husain, tuñí ekkena gorí de asé sobor goró, tuáñr báiye de asé tuáñre wosiyot goráiye de no né, wosiyot goráiye de no né. Tuáñre zodi de asé mani, mane, ei Rosulor dahottún gorí de asé, honikiyé de asé dito no de óile hoijja no goríballa. Jannatul Bokir koborostan mazé de asé nizai dofon goríballa buli de asé tuáñr báiye tuáñre wosiyot goráiye de no né. Allar waste ekkena gorí thánda ói zogói, hoijja no goijjó," hoi baade bóle, ebela de asé Jannatul Bokir koborostan mazé nizai aró de asé dofon gorí felaiyé. Ó musolman, bibi jazar bóle de asé hottór obosta musibot aiyér hoi farone. Bibi jazare bóle, mane, maincé bóle de asé cíkai dé, tui de asé aste gorí dec sári aró de asé honó mikká zagói. Noóile tor uore obosta beci hóraf óibo. Tui goijjós de yián de asé Hozorot Imam Husainor hotá hanor mazé foóñiccé goi ya. Toré de asé Imam Husaine hotá kotol gorí felaibo, tui aste gorí zagói. Ene ibáye zaibar agottí de asé Yezidor hañsé de asé hóbor diyé. Aba Yezid, ehón de asé añí Imam Hasanore tó mari felailam. Ehón tui añáre de asé ki dibi hoiyór de, añí de asé de, tui añáre ya ki goríbi de asé mani ki gossái. Endilla de tuáñre de asé hóbor diyé, ó musolman, Yezide bóle de asé hóbor fai baade, ene, bibi jazar hañsé bóle hóbor de de, ó kombokto maiyafua, tottúlla de asé duniyar mazé naforman maiyafua de asé ar no tákibo, ar no tákibo ya. Kiyólla? Zalla buli dar bailam, dar siri suar háilam hóde hotá no né. Yezid zalla buli de asé dar bai ki no ba? Ó musolman, Yezidor de asé muhabbot tan raikké, Hozorot Imam Hasan rodiyallahu taala anhur de asé muhabbot tan de asé no raikké. Hozorot Imam Hasan rodiyallahu taala anhur de asé onek bibi boni accíl de, ínte de asé aijja doftorottún hári giyé goi. Har górot dóijje Rosulor de asé nati bou boni bolla. Kufa cóoror manúic ókkole bóle, ek taríke Hozorot Ali rodiyallahu taala anhure hondilla gorí de asé mane ki ekkán hotár bóle juab dede. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu ek taríke bóle Kufa cóoror maincóre de asé hoódde, báiyain, tuáñra añár Hasanore de asé engorí ziyan kiyólla do? Hozorot Imam Hasan bóle ekkena biya beci goittó. Hoó de añár Hasanore tuáñra ziyán kiyólla gorí do. Añár Hasane tuáñra ziyán gorí honó no raké. Biya gorí sári fele, biya gorí sári fele, biya gorí sári fele. Tuáñra kiyólla de asé ziyán kiyólla gorí diya cúru goillá. Mubaccaror manúic ekkena bóle hoó de, ó Hozorot Ali roziyallahu taala anhu, Hozorot Imam Hasanore de asé añára ziyán ókkol diyat táikkiyum, e hotá de asé diyum. Hoó de tuáñra ziyán de no raké sári fela, hoó de sáille sáro goi. Añára ziyán de asé hoó de rakíballa honó dorhar nái. Toi, cúngu cún tuáñra ziyán nun de asé mani ki rani boni zagói. Ek din raké, dui din raké, ek mac raké, ek bosór raké de asé sári fela. Cúngu cún de asé tuáñra ziyán nun kiyólla engori borbad gor, hoó de no, añára borbad didde no. Añára ziyán hoó de diyat táikkiyum. Kiyá? Aijja kiyamotor moidanor maze añárar de asé ziyán nun ekkena gorí de asé Rosulor nati bouwar de asé saraiyar maze de asé uçíballa, saraiyar maze uçíballa ya. Ó musolman, زمیں بدلے، زماں بدلے، زمانہ کی ہوا بھی بدلے۔ زمیں بدلے، زماں بدلے، زمانہ کی ہوا بھی بدلے۔ خدا سب کچھ بدلتا ہے، قسمت کی لکھا بدلے۔ Bibi Sajadar kualar maze de asé jara foijje. Ene, no idhar ka, no udhar ka. Ene re, Bibi Sajada ye de asé, Rosulore yó hárai félaiye, Rosulor natire yó de asé hárai félaiye. Yozide yó de asé ki hoór? Ó Bibi Sajada, tui zodi mor hañsé arekbar de asé hóbor do óile, more de asé tiañ de, more cúna de, more en de, on de, zodi de asé arekbar de asé tui hóbor do óile, tore de asé kotol gorí felaim, tore kotol gorí felaim. Tottún ekkán gorí de asé, Rosulor monot no uçé né, Rosulor monot no uçé né. Rosulor uggwá natire de asé tui keéngorí de asé mani, tor uggwá cúamire keéngorí zohór hábaiyaré de asé duniyattún mari faillé ya. Ebala ibár tái asé né? Etolla cáire hoódde, حکایت تقدیر کو ممکن نہیں کرنا رفو، سب سوزن تدبیر سے گر عمر بھر سیتے رہو۔ صلوات۔ Zar bole musolman tokdir fari zaibo goi, kual de asé fari zaibo goi, nosib fari zaibo goi. Bibi Sajadar nosib fari giyé ki no za, ó Allar banda ókkol. Bibi Sajadar de asé nosib fari giyé goi. Mane, no idhar ka, no udhar ka, maza hale de asé fan rukka ói giyé goi. Ibár kual fari giyé goi. Zar de asé bole nosib fari zaibo goi, kual fari zaibo goi. Tokdiror fús loi aró zibon búr zodi de asé tilat tákile bole de asé zura no laibo, zura no laibo. Uggwá bac faille foijjonto de asé baci fare, bantán diyaré fari loi fare. Ene, kual fara bole honó tomar de asé zura no lo, zura no lo. Zura no lor sóya. E Bibi Sajada bole, ó musolman, Imam Husainor dóre decottún niyeli bole de asé dagói, decottún niyeli bole de asé dagói. Mulk Cámor maze bole galeban musolman er zaiyaré bole de asé foóñse goi. Mulk Cámor maze de asé foóñsanor baade ek góror maze bole zaiyaré de asé luwai táikke. Manúic ókkol ze cóoror maze, mane, borabor 3 din foijjonto óiye, cóor de asé bon, fura cóor de asé bon. Kiyá? Duan dan kúla nái. Manúic ókkol de asé Hozorot Imam Hasanolla de asé hane. Eén uggwá Rosulor nati. Accá. Mane ekkán de asé hode san hóre de asé mani ki goli gol goijjé, mane uggwá bel goli gol goijjé, mane ya. Hoi baade Hozorot Imam Hasanolla buli de asé mani ki hane. Ó bái, kiyólla no hanibo? Mane, tuáñra añára de asé, yián de añárar biswas de asé, entekal ói giyé de foijjonto, manúic ókkol de asé, aijjó foijjonto de asé, mani ki hane de no ne? rodiyallahu taala anhulla bóle, borabor 3 din foijjonto bóle de asé mulke Cámor de asé cóor bóle de asé bon bona. Manúic ókkol de asé háde de. Hé, en ekkán zaga mazé ibá zaiyaré bóle de asé luwai táikke, manúic ókkolor hóbor fai baade dóri aró de asé baccar gotá di, razar gotá di. Baade kul híc diri de asé bekkún fusár goijjé, fusár gorí baade ibá ar hári no fare, oda oda hók hotá hoiyé. Hái re afsus, tor táikan hoçé, mane, tui keéngorí de asé tor uggwá cúamire? Tui de asé zindegani goijjós de endilla uggwá de asé, mane ki tor cúami no né? Aró de asé Rosulor de asé nati. Aijja Rosulor de asé nati sarangot, nati bobor sarangottún de asé háli giyós goi. Tor uore de asé hon obosta guzoribo de, ehón ehón de asé tui tar fabi, tar fabi ya. Jallador uore de asé hoódde, ó jallad ókkol, ibáre de asé gúrar lesor mazé de asé ibáre bano. Gúrar lesor mazé bani baade, gúrare de asé duñrai, duñrai, duñrai de asé loizo, loizo ya. Zetún foijjonto de asé sesar mazé de asé no more, etún foijjonto de asé hoódde gúrare de asé duñraiba. Zettót mori zaibói goi, hóra zaga mazé hoódde hotókkun hoódde áñti asé, áñtire de asé hoódde aibát diba lage. Dekón né? Allar banda duniyar mazé de asé 10,000, azab de asé duniyat foijjonto de asé 10,000. Gúrar lesor mazé bani diba de bóle, bibi jadare bóle de asé, gúrar boya de, gúrar, mane, gúrar lesor mazé bani diba de, gúrare zettór mazé duñrar, ekku sesar mazé bóle de asé, foran giyé goi, foran giyé goi. Ebare de asé, ze zagar mazé bóle áñti asé, eçe nizai, gúri gúri baade bóle de asé, áñtire de asé, azab di felaiyé. Hágoi Yezidor de asé foicá. Mane, Yezidor de asé mane ki doulot hágoi. Áñtir de asé azar boni giyé. Etolla, mane, duniyar lalos hoilé boddur boro de asé hóraf zinis. Hotá buzó né? Toi aijja nizor cúamire de asé zohór hábai mari felaiyé, nizor cúami de asé cóhid boni aró duniyattún fúrai giyé goi. Ene Allah taala Kurane Pakor mazé formadde, "ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا يشعرون." Ó musolman, Allah taala Kurane Pakor mazé hoódde tuáñra omanúcor mutaalek de asé, mane, omanúic ókkolore tuáñra moijjé buli de asé mane ki no hoiyó. Ze manúic ókkol de asé Allar rastar mazé kotol ói giyé goi, ítarare de asé tuáñra one mara buli de asé no hoiyó, moijjé buli de asé no hoiyó. بل أحياء, ítara de asé zinda. Bibi jadaye mone mone táki de ki añí de asé mane ki, mane añár cúamire de asé mari felaiyé en táki de. Ibá de asé no more, Imam Hasan de asé no more. Mane, kiyá Allar rastar mazé de asé ki ói giyé goi. Mane, Allar rastar mazé de asé kotol din. Zeén niki Hozorot Imam Husain rodiyallahu taala anhu Allar rastar mazé de asé kotol óiye, keén kotol óiye ki no? Ó Allar banda kotol óiye. Tóile de asé ítarare de asé mara buli de asé no hoiyó, mara de asé no hoiyó. Bolke de asé ítara zinda. Mane, tóile tuáñra añára de asé mane ki, in kiccú de asé mane ki hoi no fari, tuáñra añára no sinir de, moijjé hon lade ítara mara no, ítara ode hoboror mazé bóle de asé zinda, foro alhamdulillah. Toi, e aziya rait ibá, mane, Hozorot Imam Hasan to de asé mane ki duniyattú fúrai giyé goi. Hozorot Imam Husainor boyan de asé mane ki añára buijjí de asé, onora fúni felaiyó. Zibá Korbolar moidanor mazé de asé mane ki cóhid ói giyé goi. Zedin de asé mane ki cóhid óiye, ene Hozorot Imam Husain rodiyallahu taala anhu re lorai to kúb beci goijjé. Goitté, goitté, goitté. Atikka bóle de asé ítara dekér de, Zendilla gorí Hozorot Imam Husaine de asé mani ki lorai goré. Itará bóle tar faiyé de, ó báiyain, hóde ibá Hácimi hándanor de asé mani ki manúic. Tuáñra endilla de asé, e kinara zaiyóre de asé mani ki lorai no goijjó, tuáñra hári no faribá. Ibá bicí boro de asé mani ki bahádur, tuáñra kinara no zaiyó, durottí durottí de asé hóde cingori gorí de asé maro. Ekku fúañti dira di tará becá bicí de asé manúic ai baade. Buijjó né? Ebar durottí durottí de asé mani ki tará, endilla toluwar marer, fattór ókkol de asé mani ki marer. Yahá tak ke ek somor fore de asé toluwar dán gorí de asé Hozorot Imam Husain rodiyallahu taala anhur matá saiyóre de asé foijjé, farar mazé dán gorí bóle, gurar uottún de asé fori giyé goi. Ó musolman, añí hoi félai din no hoi, hotá buijjó né? Tóile tura mura de asé, mane, baki asé din de hoi de. Ibá yián tangi fura de asé no hoi de. Tóile Hozorot Imam Husain rodiyallahu taala anhu zettót mare de asé, dán gorí Karbalar moidanot fori giyé. Ó musolman, atikka fore de asé, en uggwá dak maijjé. Hozorot Imam Husain rodiyallahu taala anhu fore de asé, atikka en uggwá de asé dak mare. Ó nana, tuñí añáre de asé hon ducmonore lagai diba de? Modinar de asé sorzominor nise de asé aram gorór, aram gorór. مدینے میں آپ آرام فرما، ادھر امت کی گلشن ہو تویرا۔ More de asé ducmon lagai di, tuñí de asé keéngorí roza corifor bútore de asé aram gorí, aram gorí de asé tái farór. More de asé eéngorí zulum gorédde, tuñí nanaye de asé keéngorí de asé bordac gorór, keéngorí de asé tái tái faillá. Eén bóle de asé dak maijjé de Karbalar moidanor mazé. Ó báiyain, dak ibá bóle de asé Rosulor rouzar mazé de asé foóñiccé goi. Allar nobi bóle de asé ar tái no fare. Roza corifottún niyoli baade bóle Karbalar moidanor mazé aigiyé goi, foro alhamdulillah. Aiyóre bóle de asé deké de, ó báiyain, nizor nati bóle de asé, luwar tharor mazé bóle de asé, háito yar de asé, bóli deké. Ó nati, hoi baade, Allar nobi huzur akram sallallahu alaihi wasallame aza gorí berai dóri baade bóle de asé, bukot de asé, bazai loiye, bazai loiye. Ó musolman, Allar nobi huzur akram sallallahu alaihi wasallame zettót mare de asé aza gorí bóle bukot bazai loiye, Hozorot Imam Husain rodiyallahu taala anhu bukor uore bóle de asé dorfara, dorfara. Zedin bóle de asé mani ki entekal de asé mani ki ói giyé goi, cóhid ói giyé goi, Muharramor de asé 10 tarikor din, jumar age hoódde, Hozorot Umme Salima rodiyallahu taala anha duror mazé bóle asé, seton ói giyé goi, baade bóle hana cúru goijjé. Ó, ze botol loi niki de asé, raikké. Onórar ki monot asé né, hoilam de? Ze botolor mazé de asé, meçi raikké. Hom yián dekí, dekí mottor bóle de asé, toratori uçí aró botol loi bóle de asé, loi saádde. Are, háire afsus. Mane, botolor mazé bóle meçi nai. Meçi hín bóle de asé, lou boni giyé goi, lou boni giyé goi. Hozorot Umme Salima rodiyallahu taala anha, ebela nizor natilla buli bóle de asé, zar zar bóle hañder, hañder. Ó musolman, Allar nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore, mane, tóile, endilla, ze somot gurar uti asé, fori giyé goi de asé, lontaiyé, uitará bero hos zon aiccé, holla haçi bella. Mane, e cumur hos di de asé, mane ki sinar fore boi gil goi diya. Hotá buijjó né? Cumurore de asé, bout dilla hotá ottor gusar goijjé de, de asé, mane ki bái hoiyé, onora fúinno. Buijjó né? Allar nobir de asé, házir nati ekkán hotá hoódde. Ei, cumur, tui de asé, hás sinar fore de asé, boiccós. Yián de asé, hás zaga hoi faron né? Yián de asé, tor zaga no. Zaga yiánor mazé no bois, tui de asé, uçí zagói. Yiánor mazé mor nana Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallame, yiánor mazé de asé cuma ókkol diyé, mor nanar de asé, mane cehera mubarek baijjé, mane tui de asé ekkán zoldi uçí zagói, uçí zagói. More de asé tar no hári, mor holla ehón no hári, mui de asé ekkán gori dui rakát namaz forom. Aijja e tuñí more de asé mor nanaye, Mosjide Nobir mazé de asé hútba foitto, mor nanaye de asé waz goitto, namaz foitto, de endilla uggwá thaim no né. Tui aijja mor sinar fore boiyaré de asé ki goror? Ekkán lami zagói, mottún de asé mor lou loi aró de asé uzu banai. Mui de asé dui rakát namaz fori, mor de asé holla uwá namazor halotor mazé de asé hári, namazor halotor mazé hári za. Ó musolman, e zettór mazé hoiyé, baade bóle de asé ite lami giyé goi. Hozorot Imam Husain rodiyallahu taala anhu, mane, baade bóle de asé nizor lou loi aró bóle de asé uzu banar. Fosím mikká bóle honó dilla de asé firi aró boiccé. Boi baade kebela de asé fún dilo aró musolman. Ebela bóle de asé lou loi uzu banai. Ebela de asé namazor niyot bani. Sóidar mazé bóle de tuáñra de asé foijjé. Cumur ai aró bóle holla bóle de asé hári felar, hári felar. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Allar nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor muhabbotor nati musolman duniyattú fúrai giyé goi. E Muhorromor de asé 10 tarikor din, jumar age age uno de asé duniyattú fúrai giyé goi. Ó musolman, hedin bóle dui zar thaimor mazé, ene, uggwá bóle de asé Allar buzurg bóle hóab mazé de asé dekér. Hozorot Bibi Fatima rodiyallahu taala anha bóle Karbalar moidanor mazé zaiyaré bóle engiri zaru maredde de asé dekér, zaru maredde dekér. Zaru maredde de tuáñra de asé dekí, Allar buzurg ibá bóle de asé fusár gorédde, ó Hozorot Fatima rodiyallahu taala anha, tuñí de asé Rosulor zi Fatima, aijja tuáñr dóilla uggwá maiyafua zibá niki de asé jonnotor mazé tamam maiyafuainor de asé sordar boniba, sordar boniba. Tuáñr de asé fuain ókkol jonnotor mazé tamam de asé juwan ókkolor sordar óibo. Añí ze hádis córif onorar samne foijjilam, ebela hádis córifor de asé boyan fúno, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة. Hozorot Imam Hasan ar Husain bóle de asé musolman, ítara jonnotor tamam juwan ókkolor bóle de asé sordar óibo. Hozorot Fatima rodiyallahu taala anha de asé tamam maiyafuainor de asé mane ki sordar bonibo. Endilla uggwá de asé sordar maiyafua. Rosulor zi Fatima Hozorote Fatema roziyallahu taala anha ibáre de asé juab dedde, "Ó buzurg sáb, tuñí de asé hoi no faro né, aziya de asé moidan yián mazé hone de asé nelibo de, hone nelibo de, ekkena hoi no faro né? Aziya añár fut Hozorot Imam Hasan Husain roziyallahu taala anhu Korbolar moidanor mazé de asé nelibo. Tóile ducmon ókkole de asé mani ki, toluwar maribo de, ere reza reza zohóm ókkol de asé óibo. E zohóm de asé, zohómor mazé zodi fattór ókkol de asé gole, haim ókkol de asé gole, gas ókkol de asé gole, mor fuaye beci duk faibo, beci de asé duk faibo ya. E hotálla buli de asé mui ekkena fattór ókkol gusai diyum de, gas gusara ókkol, sáta duta ókkol de asé gusai diyum de, mor fute de asé nelibolla ya." Ó musolman, buzurg óiye zendilla hoór dikké, hoór mutabek bóle de asé, borabor bóle de asé óiye. Ódode jumar age age Hozorot Imam Husain roziyallahu taala anhu Korbolar moidanor mazé de asé neli giyé goi, neli giyé goi. Buijjó né? Tóile héndilla ekkán din añárar hañsé aiyóre foóñiccé diya. Buijjó né? Ze dinnan beci boro din. Mane, tóile zendilla Kurbanir din boro, héndilla de asé Muhorromor 10 tarikor din, yián ekkán Kurbanir din, yián ekkán de asé boro din. Héndilla boro boro din ókkolore, mane, leiza goríballa, tazim goríballa, muhábbot goríballa, hámica cesta goríba. Allah taala beggúnore héndilla boro boro din ókkolore de asé leiza goríballa, mane, boro boro din ókkolore de asé tazim goríballa, muhábbot goríballa, beggúnore toufik enayot goró. Salatun ya Rasulallah alaikum, salamun ya Habiballah alaikum. Salatun ya Rasulallah alaikum, salamun ya Habiballah alaikum. Iín hono aijja de asé, mane, añára iín banaiya hotá ókkol hoitó no. Endilla mojlis iínore hodún manúic ókkole fosón no goré. Dure de asé hodé ítara iín, mane, monzokká ham ókkol goré de. Iín monzokká ham né? Iín ki añí Molla Harune de asé banai hoiddé? Iín kitabor mazé asé de hotá ókkol de asé onorare hoilam de. Hotá buijjó né? Toi añára zodi de asé, héndilla banaiya hotá zodi de asé hoilé, kiyamotor maçor mazé, mane, Allaye luwar kesi loiyaré de asé zile hári loibo. Iín hoiyaré hono laf asé né? Hono laf nai. Hotá buijjó né? Hámica héndilla, mane, boro boro din ókkolore de asé tazim goríballa, muhábbot goríballa, beggúne cesta goríba, Allah taala beggúnore toufik enayot goró. Toi hoilam de, hotá uán de asé mane ki, monot rakíba, mane, nomazor hotá hoilam de, nomaz fán zodi fori faijjé de óile, mane, boro boro de asé mane ki, lafor ham óibo, kéla hotá no. Allaye zodi de asé nomaz kobul goijjé de óile, mane, tuñí zodi de ekhelasor sáte de asé fori faijjó de óile, Allaye yó kobul goijjé de óile, Hozorot Imam Hasan ar Husainore, mane, hóab mazé foijjonto de asé dekíbar emkan asé. Allah taala, mane, héndilla muhábbot ola ókkolore de asé, beggúnore de asé, mane ki, ei, dekíballa toufik enayot goró. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. صلاة يا رسول الله عليكم، سلام يا حبيب الله عليكم. صلاة يا رسول الله عليكم، سلام يا حبيب الله عليكم. محمد میرسانو صد سلام بر محمد. میرسانو صد سلام، شفیع مجرمان یوم القیامة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين. ولما أراد الله تعالى براز حقيقة المحمدية صلى الله عليه وسلم ونودي بالسماوات والأرض بحملها لأنوار الذاتية، وسبق كل صب لهبوب النسيم سواء كسيت الأرض بعد طول جدها من النبات حللا سندسية، وأينعت الثمار وأدرى الشجر للجانية جنى، ونطقت بحمله كل دابة لفرج النساء إلى الحصن العربية. وخرت الأسنة والأسنان على الوجوه والأرض، وأبست الحوالي من السرور كأسا ميا، وتباشرت وحوش المشارق والمغارب ودوابها البحرية، وبشرت الجن بأطلال الزمن، وانتهكت الكهنة ورهبت الرهبانية، ولهج كل من خبير وفي حلى أمنيته. وأوتيت أمه في المنام بأنك قد حملت بسيد العالمين وخير البرية. فإذا وضعته فسميه محمدا صلى الله عليه وسلم، لأنه ستحمد عقباته اللهم كبره الكريم بحرف سجي من صلاة وتسليم. بلغ العلا معراج پر پہنچے نبی، ظاہر ہوئے راز خوی، بولے ملائک سب یہی، بلغ العلا بکمالہ۔ جوانان دیگر کر صدا، کیا نور صلوا علی شمس و قمر البر بدا، کشف الدجی بجماله. اور حور دیکھ کر سم بسم، تھے جام کوثر کم بکم، بولے کہ یہ شراب حسنت جمیع خصاله۔ حق نے کہا، اے بندگاں، یہ میرا پیارا مہمان، یہ صاحب کون و مکان، صلوا علیہ وآلہ۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. ولما تم من حمله على الراجح تسعة أشهر قمرية وآن للزمان أن ينجلي عنه الصدى، حضرت أمه ليلة مولده آسية مريم من النساء في نسوة من الحظيرة القدسية، فأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ ثنا كالبدر المنير. يا رب سلم على رسول الله. مرحبا، مرحبا، رسول الله. رحمتوں کے تاج والے، دو جہاں کے راج والے، عرش کے معراج والے۔ ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں۔ یا نبی سلام علیک، یا رسول سلام علیک، یا حبیب سلام علیک۔ جلوۂ پیغمبر سرا، ان کا أنت خير خلق